الله أكبر، الله أكبر. وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьасул салам лъеги, хириял исламиял жамагӀат, Аллагьас муради хӀажат кодо гьавун, къватӀир рахъараб киназдаго Аллагьас жакъа нилъ кодо гьавун, къватӀир рахъарал гӀадин михьилисеб къоялъ Аллагьас гьеб хӀурмат лъеги гьесул. Гьес нух, нух ккурал, гьесул нух ккурал, гьесул нухилъ ругел устарзабазул нухилъ, гьезул къокъаялда гъоркь нилъ Аллагьас тӀаде рахъинеги гьареги. Нилъеца гъоркье гьечӀеб шукру гьабизе ккола, диналъул вацал, Аллагьас нилъ бусурбабилъун рижиялдаса. Аллагьас бищун хириялъун бугеб Къуръан, Аллагьасул рахъалъан гьечӀелалъун бугеб тӀехь Къуръанги рещтӀун, жинца бижанщинаб жоялъул бищун хириялъун бугев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагги авараглъун витӀун, гьев аварагасул нух ккураллъун ругел бищун рацӀцӀадал, бищун тӀадегӀанал асхӀабзаби, гьезул нух ккураллъун ругел гӀалимзаби, устарзаби, гьелги нилъехъе ритӀун, цинги Аллагьас нилъ гьаб гӀатӀидаб заманаялда нилъеца бикьараб Адам авараг вижаралдаса нахъе жакъа щвезегӀан, гьадин, цинги рахӀаталда, магӀишаталъулъги рукӀа-рахъиналъулъги рахӀаталда гӀатӀидго рижарал чагӀи нилъер умумузул свал рукӀарал. РукӀинчӀого гьедин, кваналелги жакъа нилъер умумузул нилъер лъикӀаб буго, ретӀунелги лъикӀаб буго, жанир рукӀунеб бакӀги лъикӀаб буго, гъозир рукӀинчӀел рекӀунел жалги нилъер руго, гъозир рукӀинчӀелъун бугеб минакъаялъул условияги нилъер руго, цинги жакъа гьадин кодоги гьарун Аллагьас нилъ рижун ругелъидал, нилъеца гьал нигӀматазухъ Аллагьасе гӀорхъи гьечӀеб шукру гьабизе ккола, диналъул вацал. Гьадин нилъ рижун ругелъул, нилъеда ккоге, ккезе бегьуларо жакъа гьадин нигӀматалги кьун кӀодоги гьарун, жакъа дуниялалда кьурал гӀадинаб нигӀматал ахираталдаги нилъее рукӀунилавун. Цинги нилъее гьаб дуниялалъул рокъоб цо заз къарагӀанасеб къварилъи кколарила, гьагъадигӀанасеблъун буго жоялъухъ даража ахираталда букӀун гурого. Аллагьас нилъее дуниялалда кьураллъун буго нигӀматалда данбитӀун, ахираталъул нигӀмат нукъсан гьабулилан буго. Цинги нилъеца Аллагьас нилъее кьолелъун бугеб кӀиго батӀияб жо букӀуна, яги букӀуна нигӀмат, яги букӀуна балагь. Аллагьасул нигӀмат тӀаде щвараб мехалъ, нилъеца гьеб нигӀматалъе шукру гьабунани, шукру гьабейилан буго нилъер БетӀергьанас малъулеб. Цинги шукру гьабунани, «لئن شكرتم لأزيدنكم». Нужеца шукру гьабунани, жеги цӀикӀкӀун кьела дица нужее нигӀматалилан Аллагьас абулеб буго. Гьанже нилъеца нигӀматалъе шукру гьабичӀони, нигӀмат тӀаса унила абулеб буго нилъер Къуръан-хӀадисалъ. Гьединлъидал гӀорхъи гьечӀеб шукру букӀине ккола нилъеца БетӀергьанасе гьабулеб, цинги нилъее кьурал нигӀматазухъ. НигӀмат гуро жо нилъер щибниги, я кванилъ, я ратӀлилъ, я чорхол сахлъиялъулъ, я нилъее кьурал лъималазулъ, кинабниги жо, кинаб рахъалдасан босаниги нилъее Аллагьас нигӀмат гуреб жо кьун гьечӀо, диналъул вацал. Гьанже гьагъадин нигӀматалги кьун, нилъеда БетӀергьанас гьикъизе буго, цинги жинда дица нужехъе бищун хирияб Къуръанги рещтӀана, халкъалъул хирияв аварагги витӀана, аварагзабазул нух ккурал хасаллъун вугел, аварагасул хӀадис буго, жиндир умматалъул 73 къокъа рикьи лъугьине буго, гьезда гъоркь хвасарлъаралъунги къокъа цо букӀине буго, гьебги агьлу суннати вал жамагӀат бугел абураб хӀадис буго аварагасул. Гьеб агьлу суннаталъул нух ккураллъун вугел чӀахӀиял имамзаби, вализаби, гӀалимзабиги нилъее кьун, гьезул нухги нилъеда лъазе гьабун гьадин, кваназеги кьун, ретӀизеги кьун гьадин дица нуж рижараб мехалъ, дие лагълъиялъе, дир исламалъе, дица нужеда тӀад гьабураллъун бугеб диналъе нужеца щиб жо гьабураб нилъеда гьикъизе буго, диналъул вацал. Аллагьас нилъеда Къуръаналдалъун абулеб буго, дица нужила жиндие гӀибадаталъе, лагълъиялъе рижарал ругилавун. Лагълъиялъе нилъеца щиб жо гьабулеб бугеб Аллагьасул дин тӀибитӀиялъе, щиб хӀалтӀи нилъеца гьабулеб бугеб Аллагьасул дин нилъер лъималазда, наслабазда малъиялъе, нилъеца кин цӀунулеб бугеб, цинги Аллагьасул дин тӀаде къо ккараб мехалъ. Нилъеца цоги чиясде балагь-къварилъи щвананиги, цоги чи хвананиги, цоги чиясул чи нилъеда лъала гъосда аскӀов вилълъун, гьеб жо Аллагьасул хӀукмуги буго, Аллагьасул бацӀцӀадаб къадарги буго, гьелда сабруги гьабизе ккола абун нилъеда малъизе лъала. Амма нилъеда тӀаде гьеб къо ккараб мехалъ, нилъер кинаб букӀунеб бугеб сабру, кинаб букӀунеб бугеблъун бугеб игӀтикъад, кинаб букӀунеб бугеб щулалъиялде нилъеца пикри гьабизе ккола, диналъул вацал. Нилъеда лъалеб машгьураб жо буго, нилъер нилъ жиндие гӀоло жив кӀодо гьавун гьаниб данделъун вугев, зияраталда данделъун вугевлъун вугев ХӀамзат устар, къуддиса сирругьу, жиндир лъимал чӀвараб мехалъ, ХӀамзат устар киса-кибегун, еца цоги-цоги бакӀалдаги бицунеб жоги буго гьеб, ХӀамзат устарас тӀоцебе шукруялъул как бан буго. ЧӀужуялдаги абун буго шукруялъул как байила абун, живги тӀаса лъугьанил, мунги лъугьайилаги лъазабун буго, жаназаби рокъор ячӀиналде. Гьеле хӀакъикъияб иман, гьеле иманалъул камиллъи. Гьединаб жо нилъелъ букӀунищ? Заз къараб жо хӀехьезе, чияца къазабураб заз хӀехьезе хӀехьелалила лъугьуна нилъ. Данде ккве нилъер иманги, рацӀцӀадал чагӀазул иманги. Нилъее Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». ХӀакълъунго нужедила Аллагьасул Расуласулъ берциналъун бугеб мисал бугила. «لمن كان يرجو الله واليوم الآخر». Аллагьасдаги ахир къиямасеб къоялдаги хьулги бугев, божиги бугев, Аллагьасул ажруялде божи бугев, хьул бугелъун вугев чиясе. «وذكر الله كثيرا», гӀемер Аллагьги Расул чагӀазул абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Аварагасдаса тӀоцебе нилъеца мисал босизе ккола, цинги кинабниги жоялъулъ авараг нилъехъе, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъго гӀадинав, цинги инсан, кваналев, гьекъолев, руччаби рачунев, кьижунев, вахъунев, нилъер гӀадинал рукӀа-рахъин вугев инсанлъидал, адамил лъимерлъидал авараг нилъехъе витӀун вугев, гьев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир гӀумруялда жаниб гьабурабщинаб жо, гьеб аварагасул нилъее, гьеб жо буго нилъее исламияб дин, гьеб буго нилъее бацӀцӀадаб нух, гьеле гьеб нух буго нилъеца кквезе кколеб, диналъул вацал. Гьев аварагасул хӀакъалъулъ абун буго: «وما ينطق عن الهوى», жиндирго нафсалъе бокьараб жо бицун авараг кӀалъаларо. «إن هو إلا وحي يوحى», гьесухъе Аллагьасул рахъалдаса рещтӀараб вахӀю, гьелдалъун гурого авараг кӀалъаларила абулеб буго. Цинги Аллагьас Къуръаналда гьедин гьев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, мискъала заррагӀанасеб жо, нилъее пайда бугеб жоялъул, дуниялалданиги ахираталданиги аварагас нилъ жиндир хиралъиги бицун, жинде гьесизарун, жинцаго гьабун, нилъ гьесизарун гуро течӀо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго мискъала заррагӀанасеб дуниял-ахираталда нилъее зарал гьабулеб жоги течӀо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги нилъ жиндаса нахъе чӀван, нилъ гьукъун, жиндир мунагь бицун, цинги жинцаго гьабулев чи вихьарав чиясда тӀад рекъолгутӀи загьир гьабун гурого. Гьединлъидал нилъее регулелъулги, рахъунелъулги, кваналелъулги, кьижулелъулги, цинги гьекъолелъулги мадугьаласухъе, диналъул вац-яцазде, гӀагара-боржаразде, эбел-инсуда тӀадагъотӀе хьвадулелъулги кинабниги жоялъул нилъее аварагас лъураб нух буго, гъолъ бицаралъун, бихьизабуралъун бугеб ажру, хиралъиги бицун буго аварагас, гьеле гьеб нух кквей, гьеле гьеб жо буго агьлу-суннаталъул нух, гьаб нилъ жиндир зияраталда данделъарав ХӀамзат устарас цинги нилъ жинде ахӀулев вукӀарав, гьес жинда тӀадчӀей гьабуралъун бугеб нух. Жакъа пикри гьабе, жакъаласе чанго соналъ цеве хваравлъун вугев ХӀамзат устар, къуддиса сирругьу, гьесул баракаталдалъун гьаб бакӀалда лъугьун бугеб мажгит. ХӀамзат устар вукӀинчӀевани, гьаб бакӀалда цоги-цогидал хварал чагӀиги ругелъидал, ХӀамзат устарасул цӀаралдалъидал мажгит бан бугеб. ХӀамзат устарасул цӀаралда чан данделъи мажлис нилъеца гьаниб гьабураб, жакъа нилъ гьесие гӀолгойищ данделъун бугеб. Гьел Аллагьас цинги рацӀцӀадалъун ругел гӀадамаз, Аллагьасул динги ккун, аварагасул нухги ккун, бацӀцӀадаб Аллагьасе гӀоло гӀибадаталда, ихласалда гӀамал гьабураб мехалъ, тӀасияб гӀаламалда абулеб буго, малаикзабазул гӀаламалда, малаикзабаз ахӀула, цӀар ахӀула гьав чиясда кӀудияв чийилан абун тӀоцебе. Малаикзабаз тӀасияб гӀаламалда кӀудияв чийилан ахӀун хадусала гурого, ракьалъул агьлуялъ гьав чиясда кӀудиявилан цӀар абуларила. КӀудияв чийилан абулеб жо, гьагъаб Аллагьас аскӀов вацӀцӀалъараб мехалъ щолеб цӀар буго гъоб. Нужеца пикри гьабе, кигӀан кутакавги, кигӀан бажари бугевги, кигӀан бечедавги чиясул рехсей кин букӀунеб гъо цевеса араб мехалъ, Аллагьасда аскӀов вацӀцӀадав, Аллагьасе гӀоло рухӀ биччарав, черх кьурав, Аллагьасул дин жиндир диналъул яцаздаги, гӀагара-боржараздаги, жинда аскӀор ругел цинги сверухълъиялдаги ккурал чагӀазулги рехсей кин букӀунеб гьели. 1400 сон аниги аварагасул рехсей жеги цӀикӀкӀун веццун гурого аварагасе нукъсанлъи бачӀинчӀо, аварагасул асхӀабзабазе бачӀинчӀо, гьесул нух ккурал гӀалимзабазе бачӀинчӀо, имамзабазе бачӀинчӀо. Къо багӀанагӀан батӀи-батӀияв чияс батӀи-батӀияблъун бугеб мацӀалдалъун веццулев вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, веццананиги гьесие сипат гьабун кӀолей гьечӀо. Гьеб жо буго Аллагьас аскӀов тӀаса вищиялъул магӀна. Гьанже гьагъадиналъун ругел чагӀазаса гьев аварагасулъ бугеб гӀадин мисал, гьев аварагасул нух ккурал чагӀазулъги буго нилъее мисал. Гьев Къуръаналъ аварагасулъ мисал бугел абураб гӀадин. Гьеб цинги гьезда нахъ рилълъиналдалъун, гьеб ХӀасан устарас хъвалеб буго, къаддасаллагьу сиррагьу, гьал кӀудиял чагӀи, тӀарикъаталъул машайихзаби жал щвараб даражаялде щвеялъе гӀилла бугила, тӀадегӀанаб даражаялде Аллагьас аскӀо щвеялъе гӀилла бугила, شدة اتباعهم لسنة النبي صلى الله عليه وسلم. Гьез кутакалда аварагасул суннаталда тӀадчӀей гьаби. Щибаб жоялъулъ. Нилъецаги, диналъул вацал, нилъер цинги инсаниял тӀабигӀаталги ругел, инсанасул тӀабигӀаталъ тӀалаб гьабулеб чури биххиги, кванайги, кьижиги, веги вахъиги аварагас гьабураб жолъидал бугеб, аварагас гьабулеб къагӀида нилъеда малъараб жолъидал бугеб, гьеб аварагасул нухги цӀехон, цинги нилъеца хьвада-чӀвади гьабунани, диналъул вацал, кьижиги, кванайги, региги, рахъиги, гьелъул нилъее ажру кири буго Аллагьас аскӀоб. Аварагасул суннат цӀуниялъул, суннат букӀине лъан. Амма аварагасул суннат букӀине лъачӀого нилъеца гьадинго гьабуралъул нилъее кири букӀунаро. Гъолъие мисал бачун букӀуна тӀухьдузда, мисалалъе, рузман къоялъ черх чуризе суннатаб жо буго. Аварагасул гӀемералъун ругел хӀадисалги руго, нилъер мазгьабалда, имам ШафигӀил мазгьабалда цинги суннатул муаккада, аварагас тӀадчӀей гьабураб суннат буго гъоб, нилъеги тӀадчӀей гьабизе рекъараб. Цинги цогидаб мазгьабалда, АхӀмад имамасул мазгьабалда тӀадабги буго гъоб. Гъолъул хӀакъалъулъ буго хӀадисалги гӀемералха. Гьанже гьаб рузман къоялъ гьогьомлъиялъейилан черх чурана нилъеца, вагӀарун вукӀун, нилъее гъолъул ажру букӀун гьечӀо. Аварагасул суннат букӀин лъан чуранани, гъолъул нилъее ажру буго. Цере анкьа жани гьарун арал мунагьал чурулел абураб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьагъадин, нилъеца гьабулеб жо аварагасул суннат букӀин лъан гьабунани, ажру цӀикӀкӀараб буго. Цо гьанже тӀоцебе бищун цебе нилъеца кӀвар кьезе рекъараб, нилъеца мугьмалго тараб, кӀвар кьоларелъун буго жо буго, диналъул вацал, Аллагьасда аскӀоб бищун тӀадегӀанабги, бищун хириябги, бищун кутакалда нилъ Аллагьасе щвезе гьарулеб, гӀагар гьарулебги гӀамал буго, диналъул вацал, Аллагьасдеги аварагасдеги мустахӀикъал сипатаздалъун иман лъейи. Кин? Аллагьасул сипатал лъазарун, къоябго тӀадаб, къоябго нахъе чӀвараб, цо дурусаб, аварагзабазул сипатал лъазарун, цинги Аллагьасул, нилъеда бихьизабуралъунги иманалъул анлъабго рукнуялде иман лъолеб къагӀида, Аллагьасде иман лъей, малаикзабазде иман лъолеб къагӀида, Аллагьасул тӀухьдузде иман лъолеб къагӀида, аварагзабазде иман лъолеб къагӀида, цинги къиямасеб къоялда иман лъолеб къагӀида, къадаралда иман лъолеб къагӀида тӀухьдузда буго рехсон, бокьани назмуялда, бокьани гӀарабалда, бокьани гӀажамалда гьагъаб жо лъазабун. Цо пуланалъунги чи, цинги бакълъунго гьечӀезухъе вачӀун, цо кӀудиявлъунги мурид, гӀадамазда гьоркьоб лъикӀав чийила цӀар бугев чи, цинги вачӀун, пуланав гӀалимас гьадин абун буго, пуланав тӀохьода гьадин хъван буго абун гӀемераб жо бицине лъун бакълъунго гьечӀес аскӀове вачӀун цо къоялъха. КӀудияс гъов гӀемер кӀалъалев вукӀун, чӀезеги гьавун абун бицейила цо иман-ислам бицейила дуца. Лъан гьечӀо гъосда. Гьеб жо гӀаги лъаларев чи, мун гьебгощинаб жо бицине щайила лъугьун вугев. Гьанжеги ахирзаманалда нилъер гӀадамазул тӀабигӀатлъун буго, интернеталдаса батаниги, гьадинго тӀохьолдаса батаниги, дуаса аниса къилкъал хъван батараб жо бицун, гӀалимзабазе суал кьун, жодо гьоркьоб обсуждение гьабун кӀудияв гӀалимчиясул роль хӀалеб, амма исламалъул тӀоцебесеб рукну буго «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь» абураб калима. Гьаб калимаялъул магӀна ккола: дица нугӀлъи гьабула хӀакълъунго БетӀергьан Аллагь, Аллагьасул хӀакъавлъун вугев магӀбуд вукӀиналда, БетӀергьан Аллагь, Аллагь хӀакъав магӀбуд вукӀиналда, цинги МухӀаммад аварагги Аллагьасул хӀакъав илчи вукӀиналда ракӀчӀезе гьабула абуралъун бугеб магӀна буго гьелъул. Гьеле гьеб жо, гьеб кӀиябго калимаялъ жаниб бачунеб жо буго, гьеб Аллагьасде иман лъей, Аллагьасул малаикзабазе иман лъей, тӀухьдузе иман лъей, аварагзабазе иман лъей, къадаралде иман лъей, къиямасеб къоялде иман лъейги, гьел авараг жиндаблъун вачӀанщинаблъун бугеб гъайбиял, нилъеда рихьичӀел, нилъеда хун хадусал, рухӀ босун хадусал дандчӀвазе ругел жалазде иман лъейги гьеб жо, гьеб кӀиябго калимаялъ жаниб бачунеб буго, диналъул вацал. Гьеле гьеб кӀиябго калима, гьеб кӀиябго калимаялъ жаниб бачунеблъун жоги лъазабичӀого нилъее чара гьечӀо. Нилъ кутакалда мугьмалго кӀвар кьечӀого рукӀунел руго гьел. Мисалалъе, дица мисал бачина нужее. Цинги гьелда хадуб, мисал бачина нужееха, мисалалъе, гӀемерал дандчӀварал рихьарал чагӀи руго, гьаб заманалъ гьечӀищха цо гьаб тӀарикъаталъул агьлуялдаги хъанчил агьлуйила абулеб, устарзабиги хъанчазе релълъинарулел, устарацухъе хьвадулел чагӀиги хъанчие лагълъи гьабулел чагӀазда релълъинарулел цо къавм баккун буго ахирзаманаялда. Гьеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жедур хӀакъалъулъ хӀадис бицараб, цинги 73 къоялъул 72 къо буго къосараб къокъа. Аллагьас гъоб сундулъ къосун вугев гъол? Гъол къосун руго Аллагьасеги аварагасеги иман лъеялъулъ, Аллагьасеги аварагасеги сипатал гьариялъулъ. Масала, Аллагь гӀаршалда тӀад вугил абураб гӀадинаб, хвараб мехалъ аварагасасаги гӀанса лъикӀил абулеб гӀадинаб. Щайилеб букӀунилан абураб мехалъ гъоз абулеб буго, гӀансаялъниги борохь чӀвалила, къваригӀараб жоялъ гӀунтӀулила гъоб, хварав авараг балкан вугила, Аллагьас цӀунаги жо абиялдаса. Гьединалъунги жо абулел чагӀи раккун руго. Гьагъадин батӀи-батӀиял игӀтикъадалъул рекӀел чӀеялъ ругол мекъи ккун. Гьанже гьагъаб 72 мекъи ккараб къокъаялъул бугебщинаб чорокащинаб гӀамалги данде гьабун буго цо жал ругил агьлу-суннати вал жамагӀат абун гъо хӀадисалда аварагас абураб битӀун ккараб къокъайил абулел чагӀи жал ругила дагӀваги балел, жодоца аварагги рикӀкӀунарел, аварагасул асхӀабзабиги рикӀкӀунарел, Аллагьасеги мекъал сипатал гьарулел, цинги гьанже гӀалимзабиги рикӀкӀунарел, гъол цере рукӀарал чагӀиги гӀадинал чӀахӀиял кутакал чагӀи гӀалимзаби жал ругил абун дагӀва балел чагӀи, гьел чагӀазул чанги чи вихьана нилъеда, диналъул вацал. Кутакалда Аллагьасул аяталги аварагасул хӀадисалги цӀалун вагӀза гьабизе лъугьунел, гӀадамазе пропаганда гьабизе лъугьунел, амма иманалъул тӀоцебесеб рукну шагьадат битӀи, гьелда тӀасан иман-исламалъул Аллагьасе иман лъеялъул бицараб мехалъ Аллагьасул сипатал лъаларел, аварагзабазул сипатал лъаларел. Гьеб жиб битӀани гурого, жиб магӀнаги лъан битӀани гурого, нилъер ислам къабул гьабуларев капурчиясдаги бусурманчиясдаги гьоркьоб гӀорхъиялъе жиб лъуралъун бугеб гьеб шагьадаталъул тӀоцебесеб рукну Аллагьасе иман лъеялъул гьеб жо лъаларел чагӀи рихьана. Гьелда хадуб исламалъул кӀиабилеб рукнулъун бугеб как бай, къолщояб как бай, гьеб какил рукну, шартӀ, арканал, каки чури биххулел жал, каки чурил жал, гьел жал цӀехараб мехалъ лъаларел ва цӀакъ кӀудияб баркала бугила дуе, жив кантӀун вукӀинчӀила гьелде гьанже лъазабизе бугила инсал абун. Къуръан-хӀадисалъул бицун кӀалъалаго чиясде гьаб цӀехараб мехалъ лъазе лъачӀого, гьанже баркала бугила дуе, жинца гьанже лъазабизе бугила абулел чагӀи гӀемер рахъун руго гьанже. Нилъеца, нилъер къагӀида буго, битлъахъараб, мисалалъе, школалде вачарав, анлъго сон барав шестилеткаялъул подклассалде вачарав чиясда тӀоцебе 11-абилеб классалъул программаялъул тӀехь малъулищ нилъеца? Балъун гъосго босулищ? Босуларогури. Нилъеца гъосда малъула тӀоцеве вачӀараб мехалъ а, и, у, ба, би, бу абун хӀарпал малъула гъосда. ХӀарпал хъвазе малъула. Жиб-жиб жоялъул букӀуна даража, ступень букӀуна гъолъул. Гьагъаб жиб нилъеца авал гъоркьа тӀаде байбихьичӀонани, тӀаса гъоркье мина баларелъидал, чердаккицин лъун гъоркьа къадал гьаруларелъула цин чияс. Гъоркьа тӀаде кьучӀги лъун, гъоркьа тӀаде бала гӀадамаз мина. Гьагъадинаб къагӀида букӀуна исламалъулги, нилъеца исламалъул байбихьуда ругел аслиял кьучӀал гьазал лъазаризе къваригӀун буго, диналъул вацал. Нилъерго лъималги куцизе къваригӀун буго гьалда. Нилъер руччабиги куцизе къваригӀун буго, нилъецаги лъазабизе къваригӀун буго. Гьагъаб жо лъазабичӀонани, тӀоцебе нилъеда Аллагьас хвараб мехалъ гьикъулеб жо гьеб иман-ислам буго. Аллагьасде, аварагасде иман лъей буго. Ункъо суал бугила хабалъе лъугьараб мехалъ чиясда цӀехолеб. Сирияниял мацӀалдалъун цӀехолелги абулеб буго, Къарахъа МухӀаммад ТӀагьирица хъван. ТӀоцебе абулила гъосда атрахӀил абун, тӀаде вахъайил мун, قم يا عبد الله абураб магӀна буго гъолъул. ГӀодов чӀезавулила хабалъун хадусал чи, гъосда абулила: «من ربك», дур БетӀергьан щив? «من نبيك», дур авараг щив? Дуца гьав МухӀаммадилан абулев чиясул хӀакъалъулъ щиб абулеб? Гьел суал руго тӀоцебе хабалъ нилъер цӀехолел жал, гӀарасат майданалда нилъер тӀоцебе цӀехолел жал. Гьел жал лъачӀунани, нилъее хвасарлъи гьечӀо, диналъул вацал. Гьеб жо лъазабиялда нилъеца лъимал куцичӀого рукӀиналдалъун, нилъ жакъа 30 сон ислам биччан араб мехалъ, цинги гьеб жо лъазабичӀого букӀиналъул балагьалдалъун нилъ гӀемер-гӀемералъун ругел къварилъабаз дандчӀвалел руго. Гьеб Аллагь аварагасде иман лъейги, исламалъул рукнабиги, гьел жал нилъеца лъазаризе чара гьечӀеб жо буго, метерисеб къоялъ нилъер руччабазги лъималаздаги нилъеца къисас босизе бугеб жоги гьеб буго, диналъул вацал. Гьеле гьеб жо лъазабизе, гьелда тӀадчӀей гьабизе Аллагьас нужее тавфикъ кьеги. Дов аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасда цеве щвараб мехалъ дила, хӀисаб-суалги гьабун, чи къезе лъугьараб мехалъ, гьав чияс тӀалаб гьабулила жиндир, ос абулила гьав инсудаса босейин жиндир къисас, гьас жодода кваназ, цинги лъикӀ амру-нагьиги гьабичӀин, лъикӀаб квешабги малъичӀил, кваназеги хӀарамаб кьунин, квешлъи гьабулеб ккармал дунги нахъе чӀвачӀил, виччан танин дун гьалин хӀайван гӀадин, виччан танин жив. Цинги гьас малъун букӀаравани жив гьадин хьвадилароанин, жиндица Аллагьасеги дуе гӀибадатги гьабилаанин, цинги дуе лагълъиги гьабилаанин, хӀарамалги кваналароанин, дун вацӀцӀадав лагълъунги вукӀинаанин. Гьедин къисас босизе тӀалаб гьабулила инсудаса лъималаз. Гьединго чӀужуялъги абулила гьагъабго жо. Гьагъал нилъ Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, гьеб къиямасеб къо бугила, цинги чи жиндир инсудасаги, эбелалдасаги, чӀужуялдасаги, лъималаздасаги, вацаздасаги, яцаздасаги лъутулеб къо бугила гьеб къиямасеб къо. Гьагъал эбел-эменги, яц-вацалги, чӀужу-лъималги гъоз жужахӀ бищун жакъа нилъеца цӀунизе тӀалаб гьабулел гьагъал чагӀигицин жужахӀалде рехунги жиндие хвасарлъи тӀалаб гьабулеб къо бугила гьеб къиямасеб къо буго Аллагьас Къуръаналда. Цинги нилъ, нилъерго лъималаз метер Аллагьас цеве щвараб къоялъ жужахӀалъул цӀадаве тункунгутӀизе, гьагъал чагӀазда амру-нагью нилъеца гьабизе кколеб буго. АхӀмад афандиясул, нилъер муфтиясул буго, цинги гъодо щвараб мехалъ гъос бихьана, цинги васият буго гъосул хъвараб, цинги гъос абулеб буго, цинги нилъеда жинда рихьулел ругел гӀемералъун ругел гӀадамал, гӀалимзабиги, гӀалимзабазул жиндирго лъималлъун гьечӀониги, лъималазул лъималлъунги, лъималазул лъималазул лъималлъунги, цо диналдаса рикӀкӀалъун, мунафикъзабилъун лъугьунел рихьулел ругел цо-цо чагӀи. Гьанже гьагъав чагӀазда васият гьабичӀунани инсуца, нуж гьадин Аллагьасул нухги ккве, аварагасул нухги ккве, гьаб Аллагь аварагасул нухалъ, агьлу-суннаталъ нухалъ нужги кьуругел абураб васият гьабун гьечӀунани, инсудаса къисас босе бугила гьал хъизан лъималаз. Гьанже гьагъав васият гьабунани гъозда, гьадин хьваде нуж, гьале нужее васият, дир нужее васият буго, гьаб Аллагьасул шаргӀги нужеца рехун тоге, диналъул вац-яцаздаги гӀагара-божараздаги гьоркьоб нуж лъикӀ рукӀа, гьадин нуж хьвадейилан абун васиятги гьабунани гъо инсуца лъималазда. Гьанже гьагъал лъималаз гъоб васият ккунани гъозие букӀинила хвасарлъи. Васият кквечӀунани гъоз, инсуца кьураб васият кквечӀунани, Аллагьасда цеве щвараб мехалъ гьасдаса къисас гӀаги босиларила гъоз. Гьединлъидал, диналъул вацал, цинги нилъеца гьаб, нилъецаги къваригӀун буго исламги, исламалъул рукнаби лъазаризе, нилъеца лъималги куцизе къваригӀун буго. Жакъа нилъее мадрасаби руго, жакъа абаалда жаниб, нужер росдал абаалда зияраталда ХӀамзат устарас цӀаралда бугеб мадраса гьечӀищ? Жакъа гьидерил мухъалъе, ялъуни Лъахъ росдал жамагӀаталде щиб къварилъи бугеб, лъабгоги, ункъоги, щугоги мутагӀалим вукӀине, гӀилму тӀалаб чи вукӀине щиб къварилъи бугеб? Сунца нахъе чӀвалел ругел? Жакъа кигӀан гӀемер щвананиги гьеб дуниялалъул боцӀи буго цо лахӀзатал жаниб тӀаса унеб жо. ГӀилмуялъулги цинги дуниялалъул боцӀиялъеги батӀалъи бицунаго, ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, цинги гьадинаб магӀнаялъул рагӀи. ГӀилму бугила мунги цӀунулев, дуца гӀадамазе бикьанагӀан цӀикӀкӀинеги цӀикӀкӀунев жо. БоцӀи бугила дуниялалъул боцӀи. Дуца жибги цӀунизе кколеб. Мун цӀунулеб гуребха, дуца жибги цӀунизе кколеб. ГӀадамазе кьунагӀан лъугӀулеб жо. БатӀалъи бихьулеб буго дуда. ГӀилмуялъул бетӀергьанасул къобанагӀан даражабиги тӀадегӀанлъабиги рукӀунила, дуниялалъул рокъов рехсейги букӀунила, ахираталда шафагӀаталги рукӀунила. БоцӀиялъул бетӀергьанасул, дуниялалъул боцӀиялъул бетӀергьанасул, магӀишат-яшавалъул бетӀергьанасул къобанагӀан цинги гьаб дуниялалъул боцӀиялъ гӀанкъизе гӀанкъуллаго, метерисеб къоялъ хӀисабалъе халалъуллаго. Аварагасул асхӀаб ГӀабдуррахӀман ибн ГӀавфила вуго, аварагасул алжаналъул рохел бицаралъунги цо асхӀаб вуго, ресалда вугев асхӀаб вукӀун вуго гъов. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, жинда вихьанила гьев ГӀабдуррахӀман ибн ГӀавф ахиралда алжаналде лъугьунев чахьалда хъущулаго. Щай гъо боцӀул хӀисаб, алжаналъул рохел бицарав чи вукӀаниги, гьаб боцӀул хӀисабги гьабун гъолъул цинги къварилъиялъ, цинги чахьалда хъущун ахиралда алжаналъ лъугьунев вихьанилевилан. Гьединаб жо алжаналъул рохел бицарав асхӀабасул хӀакъалъулъ бугеб мехалъ, жакъа нилъеца бугебщинаб кӀвар, 24 сагӀатал жаниб бугеб, Аллагьас кьураб 24 сагӀаталъул цинги бугебщинаб заман, гӀемерисеб заман, тӀубангойилан абунанигицин гьереси кколареб куцалда нилъеца дуниялалъул магӀишат гьабиялдеги, гьеб расход гьабиялдеги, нафсалъе рахӀат гьабиялдеги, кьижиялдеги хвезабулеб буго нилъер, диналъул вацал. Гьаб абадияб рукъалъул нилъ жиндие гӀоло рижаралъун бугеб гӀибадат, абадияб рукъалъ нилъ батулелъун бугеб гӀуцӀи, гӀибадаталда нилъеца кӀварго кьолеб гьечӀо. ГӀибадатил абураб жо, диналъул вацал, гӀицӀаб мажгиталда жанив вукӀун гьабизе кколеб, ялъуни нахъа рокъов вукӀун гьабизе кколеб, ялъуни хӀужраялда жанив вукӀун гьабизе кколеб, ялъуни хабалат рилълъун гьабизе кколеб жо гурелъул гӀибадат. ГӀибадатил абулеб буго Аллагьас къол щвего тӀалъураб паразги тӀобитӀун, нилъер диналъул вац-яцазда, гӀагара-божаразда гьоркьоб, гьединго нилъеца гьабулеб даран-базаралда жаниб, цинги нилъер рукӀа-рахъиналъулъ Аллагь аварагасул нух цӀуни, шаргӀ цӀуни, гьелеха гӀибадат. Гьеле гьеб жо буго гӀибадат. ТӀаса гъоркьеги къулун, бетӀерги гъобе каранда цуйзабун чӀезе кколеб жо гурелъул гӀибадат бугеб. Аллагьас тӀалъураб паризаяб щуябго рукнуги тӀубана, цинги диналъул вацасда гьоркьоб, мадугьалихъ, гӀагара-божаразда жаниб, цинги нилъеца жиндехун мугӀамала, тижарат гьабулел чагӀазда гьоркьоб Аллагь аварагас щиб нухлъун бугеб нилъее? Гьеб жоги цӀехана, гьеб нухги цӀунана, гьеле гӀибадат. Аллагьас гьедин Нилъго, нилъедаго батулеб куцалда цинги гӀамал гьабизе, гӀибадат гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьанже нилъеца рагӀи кьолеб буго гьоркього имам ГӀалие, гӀелму тӀалаб гьабиялъул хиралъиялъул бицин. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъа къоялда жаниб гӀелмуялъул хиралъи, гӀелмуялъул тӀокӀлъи лъаларев чи цӀакъ дагьав ватила. Киниги диналъул вацал, ракӀаде щолъун букӀине, цо дагьаб жо бицун тела нилъего баракаталъе, ХӀамзат устарги гӀелмуялъул агьлу вукӀаралъул. Гьединлъидал нилъего цо дагьаб баракаталъе гӀелмуялъул хиралъи бицун тела, диналъул вацал, нилъеда кинавниги чиясда машгьураб, гӀемераб рагӀараб, гӀемераб бицунеб рагӀулебсан ккола гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис: «طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة». ГӀелму тӀалаб гьаби кинавниги бусурманчиясдаги бусурман чӀужугӀаданалдаги тӀадаб бугинал. Киниги нилъеца тӀадаб бугила абун, нилъеда рагӀун гуронани гьаб хӀадис, диналъул вацал, нилъеца гӀиндасан гьадин дубехун рагьун бицан гуронани, нилъеца жаниб гьеб жо ун гьечӀо хӀакъикъаталда, диналъул вацал. Нилъеда рагӀула щинаб дибирасги бицунеб, щинаб данделъиялдаги бицунеб тӀадаб бугила абун. Бугищха нилъеца тӀадаб жо гьабулеб, диналъул вацал? Дов Ибну Русланил шигӀруялда ахӀулеб буго: «وكل من يعمل بغير علم أعماله مردودة لا تقبل». Кинавниги жинца гӀилму лъачӀого цо гӀамал гьабулевщинав чи, гьесул гӀамалал нахъчӀварал руго, къабул гьавуларо. Чиясда как балеб бугонани, какил жаниб суннатабищ, фаризаябищ жо батӀа бахъизе лъазе ккола. Каки чурулеб бугонани, каки чуриялда суннатабги фаризаяб жо батӀа бахъизе лъазе ккола. Инса хӀеж гьабулеб бугонани, хӀежалда жаниб суннатабги фаризаябго жо батӀа бахъизе лъазе ккола. Даран гьабулеб бугонани чияс, даран биххулеб, даран буцӀцӀунеб, дарамалда жаниб тӀалъулеб закат, кидал тӀалъулеб, щиб гьабулеб, гъосда гъоб лъазе ккола. Диналъул вацал, гьалъул мисалалдасан цо жо бицина дица. ГӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго: «نوم العالم خير من عبادة الجاهل». Жагьилчиясул макьуялдасан, жагьилчиясул гӀибадаталдаса гӀалимчиясул макьу хирияб бугин. ХӀежалда ниж ругеб заманалда, диналъул вацал, гьалмагъас бицана, цевесахъ жо ун рукӀанила, цадахъ рукӀанила кутакалдасан гӀибадатги гьабулев гьасул вацгӀал, кутакалдасан жигар гӀибадатал, къасиги къадиги чӀечӀого гӀибадатги гьабулев жагьил чи вуго. Гъов анила гьанив щвараб мехалъ, Маккаде щвараб мехалъ тӀаваф гьабизе кколин, илъин кколин, чӀа дун цо тӀаса бакъги инегӀан цо дагьаб кьижун рукъу чӀа. Хадур илъина нилъ гьениреги цо дагьаб рукъу чӀайила гьаранила нилъ, чӀечӀила цояго цадахъ вачун ине кколин анила. Радал щварал чи анилахъ радалго гъуре, бакъани тӀаса хадуб бакъги тӀаса араб мехалъ, щванила жал гъуре. КъватӀирехун ратанила гъол, хӀарамалдаса къватӀирехун эхеде квералги ритӀун гьардила гьавги вугила, аскӀовги мадугьаласги абула, гьалейинха бохдул вугин гьорон. ГӀемерал радал къваса нахъе гьардиле, цоларинха чӀезейилан. Щибха ккара гьабурабищ нужеца тӀаваф гьабуна? Кинха гьабураб? Цин гъура цӀикӀкӀун чи ругин тӀавафалдайила абун, цин сагӀю абунин дуре рилълъун гьоркьов, хӀетӀарача. Хаду тӀавафги абуниха, рас къунцӀарабищха къунцӀана, гьеле хадуйилан абунинца. ТӀаде гӀакӀаги лъухьун буго нужетӀе. Нужер аб жоги малъун гьечӀо, гьелъа цӀидасан гьабизе рукӀинилан. Эмаха аскӀовгес абунила гьале гьадинаб жо абулеб батина гъоб гӀалимчияс макьу лъикӀаб бугин, жагьилчиясул гӀибадатасагийилан. Гьадаб радал къвалъ кьижун вукӀар нилъего макьуги лъикӀ гурищин гьав чи гьазул гӀибадатасагийилан. Гьединаб жо буго, диналъул вацал, нилъеца гьабулеблъун буго жо лъан гьабизе ккола. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб бугелъул, Китаялде унге нужеца гӀилму тӀалаб гьабичӀого тогейилан. Китаялде ине кколеб хӀал гьечӀо, кинабниги тӀухьдул руго, бокьарав чиясе доступно кӀудиясул руго тӀухьдул, лъикӀа-лъикӀал кутакалъа исламиял тӀухьдул руго. Нилъеца гӀилму тӀалаб гьабулел нилъ диниял чи ругелъул, бусурбаби ругелъул, цо 15 минут къойда жани исламияб тӀехь кодоб хьунани чияс, цо 15 минут. ГӀемераб заман абиларо. Щинаб къойил 15 минуталъ цӀаланани, лъагӀалда жани гӀемераб кӀудияб багаж лъуна, диналъул вацал, жани. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «طلب العلم ساعة خير من قيام ليلة، وطلب العلم يوما خير من صيام ثلاثة أشهر». ГӀилму тӀалаб гьаби цо сагӀаталъ лъикӀаб буго тӀубараб сордоялъ гӀибадатал бахъун чӀеялдаса. Щайгурелъул тӀубараб сордоялъ гьабулеб гӀибадат битӀун малъула гъосда цо сагӀаталъ гьабураб гӀилмуялъ, тӀалаб гьабуралъ. Цо къоялъ гӀилму тӀалаб гьаби лъикӀаб буго лъабго моцӀалъ гӀибадат гьаби кӀал кквеялдасан. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, кигӀан къо бихьулеб тӀубараб сордоялъ гӀибадат гьабулеб. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «من طلب العلم كان كفارة لما مضى». ГӀилму тӀалаб гьабизе лъугьарав чи ватаниги, гьесул арал мунагьазе мунагь чурилъун кафаратлъун букӀина гьеб. ГӀилму тӀалаб гьабе абулеб жо гӀараб тӀухьдулги росун, мугӀалимасухъе хьвадун жакъа гьединаб куцалъ гьабичӀонаниги, диналъул вацал, рес буго, росун тӀухьдулго, берцинго гӀодовги чӀун, байбихьизе цӀализе букӀин. Къойилан цӀидасу гьеб жо гӀилму гурищ? ГӀарабаса буссинабураб, гӀажамаде буссинабураб гӀилму, диналъул вацал. Бадруддин афанди, къуддиса сирругьул гӀазиз, ва Махачкаладе вачӀун вугила рагӀидал жо гъосухъе щвезе анила бицана цо чияс. Гъовги кӀудияв херав чи вуго. Гъос абуна, Бадруддин афандияс жинда абунила, жиндие дарс кьезе гьабсагӀатги гьанив жанив чи вачӀине ккола, цо хӀарф тӀалаб гьабуниги дуца гӀилму тӀалаб гьабе. ХӀарф щваниги дуца тӀалаб гьабе. Жиндие мутагӀиллъун хвезе бокьун буго. Гьедин гьев чӀахӀияв муршидасги, гьев чӀахӀияв чиясаги гьедин тӀалаб гьабурама, гьедин диналъул кӀвар гьабурама, нилъеца щибдай, диналъул вацал, гьабизе ккел? ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «من انتقل ليتعلم علما غفر له قبل أن يخطو». ГӀилму тӀалаб гьабизе жинца цо гали тӀамунани, гали тӀамилелде цебе, къватӀив вахъун цо бакӀалдасан цо бакӀалдехе гӀилму тӀалабизе чи анани, къватӀив вахъинде цебе Аллагьас гьесул гӀилму, гали тӀамилелде цебе гӀилму мунагьал чурил. Гьединаб хирияб жо буго, диналъул вацал, гьеб. Цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго: «أيما ناشئ نشأ في طلب العلم والعبادة حتى يكبر أعطاه الله يوم القيامة ثواب 72 صديقا». Щив чи ватаниги гӀилму тӀалабулаго, гӀибадаталда, диналда жив гӀурав, кӀудолъизегӀан, Аллагьас гьесие къиямасеб къоялъ гьесие 72 сиддикъасул ритӀухъав чиясул кири кьолила. ГӀалайгьиссалам аварагасул цоги хӀадис буго, диналъул вацал, пикру гьабе: «الغدو والرواح إلى المساجد في تعليم العلم أفضل عند الله من الجهاد في سبيل الله». Радал, къасе вахъун, радал вахъун, гӀилму тӀалаб гьабун мажгидалде ин, мажгид гурев мугӀалимасда аскӀов ин, Аллагьасухъе аскӀов хирияб буго Аллагьасул нухалда жигьад гьабиялдасан. ХӀисабе, кигӀан къо бихьулеб, нилъеда кӀоларо гьеб жигьад хӀакъикъаталда, жакъа жигьадалъул заман бачӀани бокьа-бокьарав чи гьев къватӀив вахъун бажаруларо жигьадалде. Аллагьасул нухалъе гӀоло рухӀги биччизе, черхги биччизе. Нилъехъа бажаруларо, диналъул вацал. Гьединлъидасаги хирияб бугилан гӀилму тӀалаб къватӀив вахъин. ГӀабдулла бин МасгӀудица абулеб буго: «أنتم في زمن العمل فيه خير من العلم». Нуж ругила, абулеб буго гъос асхӀабзабазе, табигӀуназе, гӀамал гьаби хирияб бугеб гӀилму тӀалабиялдасан, гьединаб заманалда жаниб гӀумру гьабулеб бугин нуж. «وسيأتي زمان العلم فيه خير من العمل». Цо заман бачӀинила хадуб, гӀилму тӀалаби гьеб заманалда лъикӀаб бугеб гӀамал гьабиялдасан. Жакъа заман буго, диналъул вацал, гьеб. Чанги батӀи-батӀиял халкъ руго нилъеда тӀаде рачӀунел. Чанги батӀи-батӀиял идеологиял руго жакъа къоялда жани, нилъеца гӀилму тӀалабичӀого чара гьечӀо, диналъул вацал. Къуръаналда, диналъул вацал, тӀоцебесеб гӀилму Къуръан кӀудияб букӀин, гӀилмуялъул хиралъи, гӀилмуялъул тӀокӀлъиялде тӀоритӀел гьабулелдасан ккола. ТӀоцебесеб аят бу, диналъул вацал, Къуръаналда бачӀараб, аварагасда рещтӀараб тӀоцебесеб аят бу «Икъра». ЦӀалейилан бачӀун буго, диналъул вацал. ТӀоцебесеб Аллагьас рещтӀараб аят буго «Икъра», цӀалейилан. ГӀалил ЖумгӀа доб гӀадамазухъе валагьун, вагӀза гьабулеб мехалъ дос абунила, жиндир гӀоди бачӀун бугин жакъа нужехъги валагьунилан. Щай? Нужер гьечӀеб диналъулъ гьечӀеб бичӀчӀи, диналъулъ гьечӀеб нужер, диналъулъ гьечӀеб бичӀчӀиялъухъ хӀисаб гьабун. Щай? ТӀоцебе Аллагьас гурищин абулеб буго Къуръаналда жаниб, цӀалейила гурищин бачӀун буго тӀоцебесеб аят. Щай нуж цӀалуларин? Щай нужетӀе бачӀараб къо щиб бугин? ГӀабдулла бин Мубарак, асхӀабзаби рихьарал чиясде абулаха, диналъул вацал, табигӀунал абун, табигӀуназул чи вукӀана ГӀабдулла бин Мубарак абун чи. Гьасда гьикъун буго, ماذا كنت تصنع لو أوحى الله تعالى أنك تموت غدا؟ Щиб дуца гьабизе бугеб, метер мун холилан Аллагьас дуда вахӀю гьабунани, дуда лъазабунани, метер дуца щиб гӀамал гьабилеб, хирияб гӀамал? Гъос абун буго: «أقوم وأطلب العلم», тӀадеги вахъун гӀилму тӀалабизе байбихьилан. Щайила гъосда гьикъидал гъос абун буго, Аллагьас аварагасда цӀикӀкӀел, цӀикӀкӀун кьейин жинде тӀаде кьейилан щибниги жо тӀалаб гьабейила амру гьабичӀо, гӀилму тӀалаб гьабейила амру гьабуна. Аллагьас аварагасда абуна: «وقل رب زدني علما», дуца абе, авараг, дун гӀилмуялдалъун цӀикӀкӀине гьаве абун. Жинца гӀилму тӀалаб гьабила. Аварагасда гьедин амру гьабураб жо буго, диналъул вацал, гьеб гӀилму нилъее жакъа къода жаниб чара гьечӀого гӀолареб, нилъеца кутакалсан тасамухӀлъи гьабун бугеб, нилъеца жинда жаниб жигар гьабизе кколеб. Къатадат абулев сахӀабияс абулеб буго, цониги чи гӀилму гьечӀого гӀолев вукӀараанани, Муса авараг гӀилму цӀаличӀого гӀелаан. Хизри аварагас гъос абичӀищ: «هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟» Дун дуда хадув вилълъинищ, дуда Аллагьас малъараб гӀилмуялдасан дуца гӀилму дида малъизе букӀине? Хизир аварагасда гӀаскӀугулъун мутагӀиллъи гьабичӀищ Муса аварагас? Мусае гӀелаан цойги чиясе гӀолеб букӀарабали гӀилму цӀалабичӀого. Диналъул вацал, щинаб къойил дагьа-дагьаб, дагьа-дагьаб, дагьа-дагьаб тӀаде тӀалаб гьабулелъун нилъ рукӀине ккола, гӀилму тӀалаб гьабулелъун. Щайгурелъул гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «إذا أتى علي يوم لا أزداد فيه علما يقربني إلى الله عز وجل فلا بورك لي في طلوع شمس ذلك اليوم». Диде бачӀараб мехалъ гьединаб къо, дун Аллагьасде гӀагар гьавулев гӀилмуялдалъун цӀикӀкӀунареб къо диде тӀаде бачӀараб мехалъ, гьеб къоялъул дие, гьеб къоялъул бакъ баккиялъул дие баракат лъугеги. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго, диналъул вацал: «خصلتان لا يكونان في منافق». КӀиго гӀамал бугила мунафикъасул, лицемерасда жаниб кӀиго гӀамал бугила букӀунареб. «حسن سمت وفقه في الدين». حسن سمت — берцинаб тӀабигӀат берцин, берцинаб гӀамал берцин, «وفقه في الدين» — диналда жаниб бичӀчӀиги. Берцинаб диналда бичӀчӀиги, гьеб кӀиябго жо мунафикъасда жаниб букӀунарин. Абу Дарда абулев аварагасул сахӀабияс абулеб букӀун: «كن عالما أو متعلما أو مستمعا، ولا تكن الرابع فتهلك». Мун вукӀа, гӀалимчилъун вукӀа, гӀалимчилъун вукӀине кӀолев вачин, гӀилму тӀалаб гьабулев чилъун гӀаги вукӀа, أو مستمعا, гӀилмуялъухъ гӀенеккарав, гӀилмуялъул гӀин барав чилъун гӀаги вукӀа, ولا تكن الرابع, ункъабилев чилъун вукӀунге, فتهلك, мун гьалаглъила. Диналъул вацал, нилъее гьаб ункъабилеб жо гӀагиха. ГӀилму бицунеб мехалъ, диналъул бицунеб мехалъ гӀенеккизе гӀаги нилъеда кӀвезе ккела, диналъул вацал. Цояв телефоналде вуссун, цояв цойги жиндир пикрабаде вуссун, цояв жиндирго цойги гьабизе хӀалтӀуде вуссун чӀечӀого, цо ункъабилеб гьаб жо гӀаги нилъеда кӀочон тезе бегьиларо, диналъул вацал. Дибир вагӀза гьабулев вукӀуна, гӀолохъаби телефонал къакъалел рукӀуна мажгиталда жаниб. Гьеб жо щиб, диналъул вацал? ГӀалайгьиссалам аварагас букӀун буго баргъич босун тӀанагӀлиги бугеб. Гьаб цо къоя суткалъ бан буго гӀалайгьиссалам аварагас гъоб, нахъе бахъун хьвагӀун гӀодоб рехун буго гӀалайгьиссалам аварагас гьагъаб баргъич. «شغلني هذا اليوم عنكم نظرة إليه ونظرة إليكم», – илан гӀалайгьиссалам аварагас. Жакъа гьаб баргъичалъ жу нужедасан машгъул гьавуна. Цин гьалтӀе балагьун, гьаб баргъичалтӀе, нагӀлиятӀе балагьун, нахъеги нужехъ балагьун. Гьаб жо буго жакъа гӀолохъабазул, диналъул вацал, телефоналъул. ГӀалайгьиссалам аварагас, умматалъул бищун хирияв, аварагзабазулги кинабниги гӀилму жиндие кьурав, гӀалайгьиссалам аварагас гьединаб жиндиего тарбия гьабураб мехалъ, диналъул вацал, жакъа нилъер бачӀунеблъун бугеб гӀел телефоналда жаниб, интернеталда жаниб хун ине буго. Диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго: «نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس: الصحة والفراغ». КӀиго Аллагьас кьураб нигӀмат буго гӀемерал гӀадамал жинда жанир кутакалъа гуккун ккарал. Щиб? Сахлъиги регӀелги. Гьеб кӀиябго нигӀмат буго, гӀемерал гӀадамал жинда жанир кутакалса гуккун ккарайилан гьаласаб рас. Нилъее жакъа кьун буго, диналъул вацал, рукъу чӀананиги чи къватӀив вахъичӀого тӀубалеб хӀал буго Аллагьас кьун. ХӀалтӀи гьабичӀого цо хӀукуматалъа бачӀунеб толеб жоги бугони, рукъу чӀаниги тӀубалеб хӀал буго гӀемер динаб чиясул. Гьединаб хӀалалда Аллагьас тун бугеб мехалъ нилъеца гьалдасан пайда босичӀони, диналъул вацал, лъай, нилъеде тӀаде бачӀине рес буго, нилъ цӀалдизеги толареб, регӀичӀеб, нилъ рукъу чӀезеги рес гьечӀеб, гьединаб захӀматаб хӀалги нилъеде тӀаде бачӀине рес буго. Гьединаб хӀал жудуда тӀад букӀарал гӀадамал ругелъул жакъа нилъеда аскӀорлъи хочӀого, лъугӀичӀого. БачӀунареб жолъун, букӀунареб жолъун щай нилъеца гъоб рикӀкӀун? Аллагьасул аварагас абулеб буго: «لا تزول قدما عبد حتى يسأل عن أربع». Къиямасеб къоялъ лагъасул хӀатӀал тӀаса унаро, сираталъул кьоялдасан росуларо, жиндасан ункъо жоялдаса гъоса цӀехезегӀан. Спрос букӀин гъосдасан ункъо жоялдасан. «عن عمره فيما أفناه», гъосул гӀумруялдасан цӀехезе буго гъосда, сунде буссинабун хвезабураб. «وعن شبابه فيما أبلاه», жиндир гӀолохъанлъиялдасан цӀехезе буго гъосда, сунде буссинабун, сунда хвезабураб. «وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه», жиндир боцӀуялдасан цӀехезе буго гьесда, кисан тӀалаб гьабураб, кибе хвезе гьабураб. «وعن علمه ماذا عمل به», гӀелмуялдасан, Аллагьас гьесие кьураб гӀелмуялдасан цӀехезе буго, щиб гьелда гӀамал гьабураб абун. ГӀабдулла бин МасгӀудица абулеб буго, аварагасул асхӀабас: «ما ندمت على شيء ندمي على يوم غربت شمسه نقص فيه أجلي ولم يزد فيه عملي». Жу пашманлъичӀила, жиндир къоялги ун, жиндир ажалги мукъсанлъун, гьеб къоялъ жив жанив гӀелмуги цӀикӀкӀинчӀого хутӀараб къоялдагӀан жу пашманлъараб жо щибниги гьечӀила абулеб ГӀабдулла бин МасгӀуд. ХӀасанул Басрияс абулеб буго, диналъул вацал, асхӀабзабазул рихьаразул, табигӀуназул бищун кӀудиялдасан цояв вукӀана гьав, гьас абулеб буго: «يا ابن آدم، إنما أنت أيام», ле, Адамил лъимер, мун вугего къоял, рикӀкӀун кьурал къоялзул бетӀергьан вуго мун. «فإذا ذهب يوم ذهب بعضك», цо къо араб мехалъ дур гӀумруялдасан цо часть арав чи ккола. «ويوشك إذا ذهب بعضك أن يذهب كلك». БачӀинила гӀагарлъила цо къо, цо дур къоялъул цо часть, къоялъул араб мехалъ, къо араб мехалъ, мун гӀумруги лъугӀулеб къо дуда бачӀин бугин. Гьеб къо тӀаде бачӀине цебе дуца жигар гьабе гӀелму тӀалабизе. Диналъул вацал, нилъер хадуб бачӀунеб гӀел, лъимал, нилъеца иманияб, исламияб тарбиялде ругьунаризе ккола, диналъул вацал. Чияс магӀишаталдасан, боцӀудасан, хӀалтӀи-хъулухъалдасан нилъ хадур рачӀунел лъимал иман, исламалда куцазе нилъ цо дагьаб тасамахӀлъун буго, диналъул вацал. Инсанас нахъе толеб бищун кӀудияб жавгьар буго, диналъул вацал, иманияб тарбия кьураб лъимер. Гьелдасан кӀудияб нахъе тараб жавгьар, магӀишат щибниги гьечӀо эбел-инсуца. ГьебгӀан нахъе толеб жо гьечӀо, диналъул вацал. ХӀисаб гьабе, имам, гьанже нахъа вукӀарав чи вуго, дов Макка-Мадиналда вукӀарав чи вуго, ШанкъитӀилан гӀалим чи вукӀана. Досда мутагӀилзабаца цӀехон буго, битӀараб бугищ дуца 4 сон балма дуда Къуръан рекӀехъе лъалеб букӀанила абураб жо. Бугилан гъос. ГӀажаиблъи гьабун мутагӀилзабаца. Гъос абун, нужеца гӀажаиблъи гьабуге, гьеб 4 сон жинца базегӀан эбелалъ жинтӀе кинитӀе цӀалун буго рагӀун Къуръан 100 нухалъ. Гьединаб улбул, гьединал тӀалаб нилъеца бугонани, диналъул вацал, нилъеца гьабураб тӀалабалда рекъон рахъуна нилъер хадур лъимал. Нилъер кинавниги чиясе бокьила жинда хадув хабатӀиги хьвадулев, жинда хадув Къуръанги цӀалулев, жиндир инсул мунагьал чурагийилан дугӀа-алхӀамги гьабулев, гьединав вас вукӀине кинавниги чиясе бокьиларищ? Амма бокьун гӀолароха, диналъул вацал, нилъеца гӀамалги гьабизе ккола. Нилъер лъикӀаб рукъ букӀине бокьана, нилъеца бачӀого жибго бан эхетулищ гъоб? Эхетуларо, диналъул вацал. Нилъеца гъоб, гӀалайгьиссалам аварагас абун бугелъул: «إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث». Адамил лъимер нилъ хвараб мехалъ, нилъеца гьабулеб букӀараб гӀамалалъул кири къотӀун ккола цо лъабго рахъалдаса хутӀизегӀан. Щиб? Садакъатин жария, билълъанхъулеб, гъос бахъун тараб лъин гӀадаб, бан тараб мажгит гӀадаб, бан тараб къулгӀа гӀадаб, бан тараб кьу гӀадаб, гьабун тараб нух гӀадаб, билълъанхъулеб садакъа, бачун тараб лъин гӀадинаб. Гьелъул кири гьезие къотӀуларо. Ав гӀилмин юнтафагӀу бигьи, гъос малъун тараб гӀилму, гъолдасан халкъ хадуб нахъа гӀадамасан пайда босулеб бугеб. Ав валадин салихӀин ядгӀу лагьу, лъикӀав вас гьесие дугӀа гьабулев, гьесул мунагьал чураги, гьесул дугӀа гьабулев, цӀалул дугӀа, алхӀам гьабулев. Гьединал лъимал нилъеца нахъе тезе кканани, диналъул вацал, нилъеца лъималаз абула: школалъул урок нужеца гьабунищ? Школалъул хӀалтӀи гьабунищ? Рукъалъул хӀалтӀи гьабунищ? Цойги магӀишатаб иш гьабунищ? Нилъеца нилъер лъималазда, диналъул вацал, битӀараб бицани, цо дагьаб тасамухӀлъи нахъе кколев, нахъе кколев умумузул букӀараб лъаялдасан, умумузул букӀараб гӀелмуялдасан. Жакъа кинавниги чиясда ракӀалда бугеб жо буго, кӀалдиб бугеб жо буго, гӀелму цӀала тӀалаб гьабун, магӀишатги щоларелъул, эб тӀалаб гьабун элде вуссун щиб букӀинеб, бетӀербахъи гьабизе ккеларищ чинас, магӀишат гьабизе ккеларищинан. Гьелдасаги дица цо жо, кинавниги чиясда жакъа къоялда жаниб кӀалдиб бугеб рагӀи бугеб. Гьелдасан ШугӀайб Багинияс хъвалеб буго, ШугӀайб афандияс «ТӀабакъатул Багини» абун тӀехь букӀана гьасул. Гьеб тӀехьалда буго, гьабсагӀатги буго гьеб, гьеб тӀехьалда хъвалеб буго гъос Сибиралде. Къокъа шаригӀаталъул заманалда чӀван, гьелдаса хадур Сибиралде ритӀарал гӀалимзабазги хъизан агьлуги цадахъ хӀисаб гьабун, 15 азарго чи вахъана гьезул хӀисабалда. Дагъистаналъул агьлуялда хутӀичӀила цониги гӀилму бугев, варагӀ бугев, хирияв, цеве тӀурав чи. Дагъистаналъул агьлуги лъугьана, فصاروا كالبهائم السارحة, гӀалхалде риччарал хӀайванал гӀадин гьедин, я дин бугев, гӀилму бугев, гӀадамазда цебехъанлъи гьабулев, малъулев гъодинав чи гъорлъа хутӀичӀила. ولما كان أهل داغستان أهل غيرة ورجولية ومروءة, Дагъистаналъул агьлуги бугелъидал, кутакалсан диналда жаниб ревность бугеб, муруат бугел, бихьинчилъи бугел агьлу, цӀидасан цере арра гӀадин гӀалимзаби рахъинаре цӀализабуна жудер лъимал. وصار لهم كالعلماء الذاهبين إلى سيبير, Сибиралде арра гӀадин гӀалимзабиги нахъеги рахъине рахъана гьазул. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц бугила. Гьанже гьал кафурал къавмалда лъайдал, гӀилму тӀагӀинабун гуронани дин тӀагӀунгутӀи, цӀидасан гӀалимзаби тӀагӀинарелъун дин тӀагӀунгутӀи лъаралъул азда байбихьун бугила бакӀ-бакӀалда учкулал, школал разе. Щибизе? لتخريب العلوم, гӀилмаби тӀагӀинаризе рукӀине. التي تدرس فيها كتب الشيطانية وإبليسية, иблисиял, шайтӀаниял тӀухьдул жинда жаниб малъулел. Нилъеда лъалеб букӀана гьанже гӀан маймалакаласан гӀадан лъугьанила малъулеб букӀана нилъеда, нилъеда лъалареб жо гьечӀо. Гьанже хъвалеб буго ШугӀайб афандияс: гӀемер динаб иман загӀипаб агьлуги лъугьана, مائلين إلى, гьезде гьетӀун, قائلين, жудуца абун, فإن قراءة العلم الديني, динияб гӀилму цӀалун, لا يحصل المال, боцӀи хӀасуллъуларо, гӀилму цӀалун боцӀи хӀасуллъуларо, магӀишат щоларо, وإنما يحصل في قراءة علم الروس في أشكول, ушкулалда цӀалун гуронани магӀишатги данде билълъунарин, гӀилму цӀалун дуниялги щоларила абун, гӀемер динаб иман загӀипаб агьлуги буго гьел школал раялъухъ балагьун чӀун. Гьанже абулев ШугӀайб афандияс: وهل يبقى إيمان هذا القائل؟ Гьав рагӀи абулев чиясул иманго букӀунищ, иманго нахъе хутӀун бугищ? Щай, диналъул вацал, гьаб рагӀи ШугӀайб афандияс абураб? Щайгурелъул, эбелалъул чохьони вукӀаго лъималде кьураб ризкъи, школалда цӀалун гуронани, гӀилму цӀалиялъун, динияб гӀилму гьабиялъун Аллагьас гьев чиясе ризкъи къотӀулила абураб мехалъ, гьев чиясул иман кин букӀунеб? Кин нахъе хутӀулеб, кин букӀине ресги бугеб? Гьаб школалъул гӀилмуги, диналъул вацал, нилъеда лъала, химия батаниги, математика батаниги, физика батаниги, гьаб гӀилму диналдасан бахъараб буго, диналъул вацал. ЦӀалеха, гьаб цӀалугела гурелъул абулеб бугеб, тӀубан гьабги рехун тун, гьалъул кӀварги гьечӀого, эмаха гьабги тӀалаб гьабичӀого, тӀалаб гьабизе кколареб жолъунги гьаб течӀого. ЦӀале, школалдаги цӀале, школалда цӀарарал гӀадин, Аллагьас жинда тӀад лъураб фурузул гӀайн, чара гьечӀеб лъазе кколеб жо гӀилму букӀуна, фарзул гӀайн абун, гьеб жо нилъеца лъазабизе ккола, диналъул вацал. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго, цо жо бицунеб гӀалайгьиссалам аварагас. Буги бицун, гьеб бицараблъун бугеб жойила абулеб гӀалайгьиссалам аварагас, гӀилму лъугӀараб мехалъ, гӀилму араб мехалъ лъугьине бугеб жо бугеб. ГӀалайгьиссалам аварагас жинца цӀеханила абулеб гъос, Зияд абулев асхӀабас: «وكيف يذهب العلم ونحن نقرأ القرآن ونقرئه أبناءنا ويقرأه أبناؤنا أبناءهم إلى يوم القيامة». Бичасул авараг, кин гӀелму унеб? Кин инеб рес бугеб, жудоца гӀелмуги цӀалулеб букӀун бугеб хӀалалъ, нижеца жудер лъималазеги цӀалулеб букӀун бугеб хӀалалъ, лъималаз жудер лъималазеги гьеб малъулеб букӀун бугеб хӀалалъ, кинаб гӀелму унеб? ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб: «ثكلتك أمك يا زياد». Дур эбел гӀодугевила абулеб кколеб магӀнадаха, Аллагь гурхӀевила абулеб, гӀажаиблъи абураб абулеб рагӀи букӀун буго. إن كنت لأراك من أفقه رجل بالمدينة, жинда мун вихьулила Мадиналда лъай бугезул, бищун гӀелму бугезул цоясдасан вукӀине вугевлъун вихьулила жинда мун. أوليس هذه اليهود والنصارى يقرؤون التوراة والإنجيل ولا يعملون بشيء مما فيهما. Гьав Таврат, Инжил ягьудияцаги цӀалулел гьечӀищ, гьениб жаниб бугеб жоялда гьез гӀамалги гьабулел гьечӀо. Нилъеца Къуръан цӀалунги гӀоларо, Къуръаналда, хӀадисалда, гӀелмуялда батараб жоялда гӀамалги гьабизе ккола. Гьеб къоялъ ине буго гӀелмуги динги гӀадамазда жанисан рекӀелъайилан. Диналъул вацал, халат гьабиларо, الإشارة تكفي للبيب, цӀодорав чияс ишара гьабулилан буго, халат ккун батани тӀасаги лъугьа, диналъул вацал. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь разилъаги, гьанже гӀелмуялъул хиралъи нилъеда бицана. Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги, нилъеего, нилъго цереса араб мехалъги хадуб бачӀунеб куцалда, цинги нилъего лъималазе тарбияги кьезе, гӀелму цӀалиялдаги гьел ругьун гьаризе, лъаралда гӀамалги гьабизеги нилъееги нилъер наслабазе. Гьанже цо мархӀаба ахӀизе вуго. МахӀалул къиямги ахӀун. РикӀкӀанилъи унар. Гьанже нилъ тӀаде рахъа тӀагьа кӀодо гьавизе, кӀудияб нигӀмат кьурав Бичасде рецц гьабизе. МархӀаба, ХӀабибуллагь, хӀакъав Бичасул Расул, мархӀаба дуе, ТӀагьа, тӀолазулго муматлуб, хъвашкалде лъикӀ вачӀарав гӀаламалъулго сайгид, мархӀаба, вай, мархӀаба, Аллагьасул мун махӀбуб. Нижер арвахӀазул рухӀ ХӀабибуллагь мун вуго, нижер ракӀазул сурур Расулуллагь мун вуго, нижеда дин малъулев Набиюллагь мун вуго, ниж гьидаят гьарулев Нурул Гьуда мун вуго. Аллагьасде ниж щвезе василаги мун вуго, Аллагь Карим вихьизе матӀуллъунги мун вуго. Дур сируялда ругел жалалиял асрарал насиб бугезе къолеб гьуинаб замзам буго. Дур хапиялда ругел къудусиял сипатал мун вокьараз кваналеб алжанул тӀагӀам буго. Тажалиятул сипат рухӀалъул хӀаят буго, арвахӀал чӀаголъулев маул хӀаят мун вуго. Цаъну жамигӀ тажалли гӀаршалда дуе щвараб, дур ахбар бихьулезе бакъулеб канлъи буго. Дуй гӀоло данделъарал шапагӀат нижер гьабе, дуй гьидаят щвезабе нижер бецӀал ракӀазде, рухӀ бахъиялда аскӀоб шагьадат лъазе гьабе, хабал гӀазабалдасан хвасар гьаре, авараг, Мункар-Накир вачӀиндал жавабалъе квербакъе, махӀшаралда шапагӀат мун гуресул гьечӀелъул, шапагӀат гьабе дуца гьарун рачӀарал нижее, сираталдасан дуца квер ккун раче, авараг, алжаналъул рагьаби рагьун жаниб раче, мун вокьун икрам гьабун, цере эхетарал ниж гӀисяналдаса цӀунун раче БетӀергьанасде. Я Рабби, дуй хирияв гьав ХӀабибасе гӀоло, хӀасраталда ругезул чуре, Аллагь, мунагьал, ракӀ чурун бацӀцӀадабе, басират цӀикӀкӀинабе, ХӀабиб берда вихьулеб макъамалде щвезаре, салат-салам битӀизе тавфикъ кье, БетӀергьан, даимаб абадияб нахъаса къотӀи гьечӀеб. Аллагьумма салли. Рохалил байрахъалда, дур ливаул хӀамдалда агьлу-асхӀабзабигин дуца ниж данде гьаре, гьардарав нижер Аллагь, нижер ахираб хӀухьал АхӀмадие гӀололъун иманалда бахъун те, гьесдегин агьлуялде асхӀабзабигун цадахъ хирияб салат-салам щвезе гьабе, БетӀергьан. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Суал кьураб мехалъ, цинги кири хъвалила абулеб буго лъабго чиясе, суал кьурасеги, жаваб кьурасеги, гӀенеккарасеги. Суал буго, цинги лъаялъе кӀул буго, дидаго лъалеб жоги цӀехезе гӀоло, дица цогиял гӀадамазе баян кьеялъе гӀоло. Аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, вачӀине вачӀун Жабраил малаикас, ГӀумар асхӀабас бицараб хӀадисалда буго, цинги цӀехон буго аварагасда аскӀов накабаз накаби цӀузаб нужеда рагӀараб хӀадис буго доб, цӀехон буго гъосда иман щиб жойилан абун, аварагас бицараб мехалъ дуца битӀараб бицанила аварагилан абун буго, ислам щиб жойилан абун буго, битӀараб бицанилан абун буго, гьадин жиндаго лъалелъун буго жо, цӀехездехун гъов араб мехалъ, аварагас цӀехон буго ГӀумар асхӀабасда, Гьей, ГӀумарила, дуда лъалищ гьав суал кьолев чи щивали? Лъаларилаха Бичасул авараг, Аллагьасдаги аварагасдаги лъалила гьеб. Гьеб мехалъ аварагас абун буго, гьав вугила Жабраил малаик нужеда дин малъизе вачӀарав. Ай, суал кьеялдалъун, жиндаго лъалеб, нужеда лъалареб жо аварагасда цӀехеялдалъун асхӀабзаби ругеб бакӀалда аварагас жаваб кьун, бусурбабазда, асхӀабзабазда дин малъизе вачӀарав Жабраил малаик вугилан абун буго. Гьадин, нилъеца суал, цинги суал кьезе ккола, кидаго жаваб кьезе чагӀиги щоларо, гьанилъа жаваб кьезе чагӀиги руго, нужеца суал кье, лъаларелъул нужедалъул хъван кьунаниги, гьадинго кьунаниги. Гьаниб цо суал буго, гьаб суал кьураб мехалъ цо дагьаб чӀаголъи бачӀуна, цо кьижун рукӀарал чагӀи ригьин рачӀуна, цо суал буго гьаниб. Росасдаса ятӀалъарай гӀадан кӀиабизе росасе ине ккани щиб гьабизе кколеб? Ячунев чи вукӀине ккола тӀоце. Гьанже ятӀалъун гьоркьоб заман ине кколищ? Кколеб батани, гьеб заманалъ кӀичӀечӀого росасе ани хӀарамлъиялде йикӀунищ лагъой? Росасдаса ятӀалъарай гӀадан цинги цӀидасан рукъалде ине ккани, шаригӀаталъ бихьизабун буго гъолъе заман. ГӀидда бихьизабун буго гъолъе. Мисалалъе, лъимер гьабизе бугей гӀадан йигони лъимер гьабизегӀан. Цинги лъимер гьабизе гьечӀунани, ургьиб лъимер гьечӀей гӀадан йигунани, цинги хӀайзазул, руччабазул гӀузру щолей гӀадан йигони, лъабго нухалъ гӀузруги щун, гӀузруялъа яцӀцӀалъизегӀан заман буго бихьизабураб. Цинги гьагъаб рос хварав чи вугони, гӀадан йигони, ункъо моцӀги 10 къоги. Гьединго хӀайзалдаса хьул къотӀарай гӀадан йигунани, цинги гьагъа гӀаданалъе лъабго моцӀ. Гьаб гӀидда борхилалде росасе ине хӀарамаб буго. Даже гъо ячинегицин, ячине абизегицин хӀарамаб буго. Гъодин гьаб гӀидда иналде данделъани гъозул никахӀги ригьинги малъуларо, хӀарамлъиялда гъоги рукӀуна. Гъодин рукӀин лъалел чагӀаз гъол ратӀаги гьаризе ккола, гьоркьоб букӀине кколеб заман араб мехалъ цӀидасан магьарилъун данде гьаризе ккола. Аюб вачӀаха, какалъул бицине. Аюб бекьулев вуго рагӀи. Цинги Аюб цеве вачӀинегӀан цоги суал буго гьаниб, гьаб суалалъе жаваб кьелев цеве вачӀун вахъинегӀан. КӀиго чи цоцазда ракӀ хварал чагӀи мажлисалда ругонани, мажлис къабуллъуларила абураб жо бугищила? Нагагьлъун батани, щиб гьабизе кколеб? Гъоб аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чиясе дила жиндир диналъул вацасда барщизе хӀалаллъуларила лъаб къоялъе цӀикӀкӀун. Цинги лъаб къоялъе цӀикӀкӀун барщанани, кӀиго данчӀвараб мехалъ гьав довехун вуссун, дов анехун вуссун. Цинги гьев кӀиясулго, кӀиго барщарав чиясул лъикӀав вукӀунила тӀоцеве салам кьун рекъел гьабуралъун вугев чи. Цоги аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугонаниги жиндир диналъул вацасда жив бащарав лъаб къоялъе цӀикӀкӀун, цинги хвезеги хварав рекъел гьабилалде. Фамата. Цинги дахалан нара, жужахӀалъув цӀадаве унила абула. Гьединалъун ругел хӀинкъи кьурал руго, тавбу гьабизе ккола, цинги тӀаса гъоркье лъугьине ккола, бусурбабаз исламалъул гӀаламат буго, цинги гьоркьолъи хвараб мехалъ цеве кӀанцӀун тӀаса лъугьин гьаризе. ГӀайиб абула, чияс тӀаде босанагӀан тӀаса унеб, нахъе чӀванагӀан тӀаде бачӀун жо бугилан. Цинги нилъ сабаблъун нилъер мажлисалда гӀахьаллъарал чагӀазулги, цинги мажлис къабуллъунгутӀиялъеги, цинги сабаблъун букӀунеб, цинги гьеб барщи дугӀа къабуллъунгутӀиялъе сабаб букӀунеб, Аллагьас зодоса рахӀмат къотӀиялъе сабаб букӀунеб, зодоса цӀер баялъе сабаблъун букӀунеблъун ругел рукӀуна мунагьал, цо-цо нилъер тавбуги гьабун тӀаса лъугьали гьаризе ккола. Цинги кӀиго чи барщун жакъа гьаб гӀатӀида дуниялдаги рукӀун барщун рукӀунеб жо, цинги сундуе гӀоло букӀунеб? Лъаб къоялъе цӀикӀкӀун барщизе ихтияр кьола шаригӀаталъ, исламалъул нухалъ рехун толеб бугонани. Аллагьас тӀад лъуралъунги хӀакъ тӀубалеб гьечӀонани, Аллагьас хӀарам гьабураб жоялъа вуссунеб гьечӀонани, гьеб мехалъ гьаб Аллагьасул шаргӀалъе гӀоло кьола гъосе барщизе ихтияр. Аллагьасул шаргӀалъе гӀоло барщарав чи азарида гьоркьоб цониги нилъер вукӀунаро. Я хъизан-рукъалъе гӀоло, я нахъаса бицараб рагӀиялъе гӀоло, я цо бикьунеб хъизан магӀишаталъе гӀоло, гьелъе гӀоло букӀуна. Дуниялалъул боцӀиялъе гӀоло буго нилъер барщи. Дуниялалъул боцӀиялъе гӀоло барщизе хӀал гьечӀила абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Тавбуги гьабизе ккела, тӀаса гъоркье лъугьине ккела, тӀоцеве квер тӀаса лъугьайилан гьарун квер босарасе, цинги ажру буго гьелъул. Гьанже Аюбие рагӀи кьолеб буго какалъул бицине. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас мажлис къабулаб, баракатаб мажлислъун батайги, росдада, жамагӀаталда баракатлъиялъе. Балагьал нахъчӀваялъе, хасго диналъул балагьал нахъчӀваялъе, хваразул мунагьал чурай сабаблъунги батайги. Гьаб мажлис жиндир цӀаралда тӀобитӀулев ХӀамзат афандиясул, къуддиса сирругьу, баракатги шафагӀатги щвезе сабаблъунги батаги. Диналъул вацал, тӀадкъараб тема букӀана жамагӀат какил бицине. ЖамагӀат какил гӀемер борхулеб суал буго имамзабаз. Борхизе ккараб суалги буго гъоб, щайгурелъул аварагас кутакалда жинде кӀвар кьураб масъала буго жамагӀат какил масъала. Нилъеда лъазе ккола, жамагӀаталда как бай росулъ, гьеб ккола фарзул кифаят. Гьелъул магӀна ккола, росулъ жамагӀат гьабун как бачӀунани, тӀубараб росуго хӀакъикъи ккола, мунагьалде ккола. ЖамагӀатги гьабизе ккола, жамагӀат какде вачӀине бокьарасе щибниги квалквал гьечӀеб, намус лъолареб, нахъе къалареб хӀалалъ вачӀине рес бугеб бакӀалда. Ай дуца дур рокъов жамагӀат как гьабуна, гьелъ росу мунагьалдасан бахъуларо. ВачӀине бокьарав чиясе щибниги квалквал гьечӀого, намус лъичӀого, лага къачӀого, бокьараб мехалъ вачӀинзе бегьулеб бакӀалда гьабизе ккола жамагӀат как, гьеб бакӀ кколаха мажгитги ва гьелда релълъараб цогиги бакӀ. Гьедин гьечӀегӀан заманалъ жамагӀат бачӀого танани, гьелъ тӀубараб росу ккола хӀакъикъи, мунагьалде ккола тӀубараб росу. Хадусеб иргаялда лъазе кколеб жо буго. ЖамагӀаталда как бай гьеб ккола исламалъул шигӀар. Гьелъул магӀна, мисалалъе, мун щвана цо пуланаб росулъе цевехун щвечӀеб, цеве дуда лъалареб росулъе щвана мун, дуда бихьулеб буго росулъ мажгит, бихьулеб буго минарет, дуца хӀукму къотӀула ва гьаб буго бусурбабазул росу. Гьединго гьаб жамагӀат какги, мажгиталда какде вачӀунев чиясул къадар рикӀкӀин хал гьабун, кьола къимат росулъ бугеб иманалъул уровень, иманалъул къадруялъе. Чиясул къадар дагь буго, дагьаб букӀуна иман росулъ. Чиясул къадар гӀемер буго жамагӀаталда, иман цӀикӀкӀараб буго росулъ. Гьеб буго жамагӀат какил росдадаго хурхун тӀаде бачӀунел хӀукъукъал. Хадуб батӀа-батӀаго жив чиясда хурхун абунани, нилъеда гӀемер бицун лъалеб жо буго, жамагӀаталда бараб как 27 нухалъ хирияб букӀин цо живго жиндаго бараб какалдаса. Дагьабниги хӀисаб-математика лъалев чиясда бичӀчӀула гьелъул магӀна. Дуца бокьараб жо бокьани дармилъ букӀа, сундулъ букӀа, 27 нухалъ хирияб жо гъоркь толев чи цӀодорав чи вукӀунароха. Хадув аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин кӀвар кьолеб ва жамагӀат какде? Цо нухалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг какде жамагӀаталде вачӀарав чи, имамлъи гьабизе цеве лъугьарав чи, нахъеги вуссун, какде вачӀарав вачӀинчӀев халги гьабун, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинда ракӀалде кколеб буго, жиндир бакӀалда имамлъи гьабизе цо чиги вихьизавун. АсхӀабзабиги цадахъ рачун, цӀулги бакӀарун, ал какде рачӀинчӀел чагӀазул рукъзал рухӀизе ракӀалде ккун буго жинда, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Хал гьабица аварагасда кин захӀматлъулеб букӀараб жамагӀат как, какде гӀадамал рачӀунгутӀи. Рукъ бухӀи кӀудияб жо буго, гьелдасан кӀвар цӀикӀкӀараблъун бихьулеб буго аварагасда жамагӀат как тей. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи, жинцаги гьединаб мисал бихьизабуна. ГӀаишата, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго: «Жал рукӀунаан авараггун цадахъ рукъалъул магӀишатазда, рукъалъул ишазда. Хабар хвачӀалда рукӀунаан ниж, будунасул как ахӀи, тӀоцебесеб Аллагьу акбаралъул рагӀаби рагӀарабго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ниж ругелъул рехунги тун, ругеб бакӀалда нижги тун, жинда лъазего лъалареб хӀисабалда, ругелъул нижги тун унаан какде». Диналъул вацал, нилъ щинаб къоялъ щу-щу нухалъ ахӀулев вуго будунас какде. «ХӀайя гӀала ссалах», какде рачӀа, какде рачӀа ахӀулев вуго нилъеда будунас. Хадуб ахӀулев вуго: «ХӀайя гӀалал фалахӀ», хвасарлъи босизе рачӀа, талихӀ босизе рачӀа. Щуго нухалъ щинаб къоялъ будунас ахӀулев вуго Аллагьасул рахъалъан. Будунасул мацӀалда ахӀулеб буго Аллагьас какде рачӀа абун, хвасарлъи босизе рачӀайилан абун. Гьелдаса хадуб хал гьабунани, асхӀабзабазги, радияллагьу гӀангьум, аварагасул нух ккуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. АсхӀабзабазул къагӀида букӀун буго, жамагӀат какил такбиратул ихӀрам абуха имамас Аллагьу, как бухьиналъул Аллагьу акбар жиндие борчӀарав чиясе лъабго къоялъ асхӀабзабаз рокъо-рокъоре ун зигара балаанила, дуе гьаб жо борчӀана. Мун тӀаде кӀудияб балагь щварав чи вуго абун. Мисалалъе, рокъобе цо чи хун балагь щванани, гъоб чи хвараб мехалъ гьабураб сабруялъул къадаралда кириги хъвала. Гьаб жамагӀат какил, как бухьиналъул Аллагьу акбар букӀа, жамагӀат как буго борчӀараб мехалъ, гьениб тӀокӀаб дуе кири борчӀун гурого, тӀокӀаб тӀаде кири хвазе жо букӀунаро. Гьелъинги гъозда бихьулаанила дов чи хвеялдасанги гьаб жамагӀат какги, жамагӀат какил такбиратул ихӀрам гьеб борчӀиги кӀвар цӀикӀкӀараблъун. Элъ цинги гьеб имамасул Аллагьу акбар борчӀарав чиясда лъабго къоялъ балаан гъоз зигара, жамагӀат борчӀарав чиясда анкьалъ балаанила зигара. Дуе гьаб жо борчӀана. Мун гьалдаса махӀрумлъана абураб къагӀидаялъ зигара балаанила асхӀабзабазул заманда, радияллагьу гӀангьум. Хадуб гьезего нух ккуна гьезда хадусезги, салафу-салихӀун, табигӀу-табигӀин, гьезги гьебго нух ккуна. Чанги-чанги мисал батула тӀахьазда, хадуб ФатхӀул ГӀалам тӀехьалда гӀемер бицун буго гьелъул, жудуе жамагӀат как борчӀараб заманалъ, чанги-чанги чияс тӀубараб ах кьуна садакъаде, цояс вакъфуяте кьуна, цояс цинги ицц кьуна садакъаде. Щай, гьаб жамагӀат как жиндие борчӀараб мехалъ гъолъул бакӀалда кафаратлъун букӀине батила жиндие гьаб жинца гьабураб садакъа. Гьединаб кӀвар букӀана, диналъул вацал, нилъер умматалъул чирахъалъун ругел чагӀазул, нилъехъе дин щварал чагӀазул нух гьеб букӀана. Гьанже мисаллъун бачана, гьаниб хӀадисал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемер рачизе бегьула. Нужее бицунги ратула имамас, вагӀзабаздаги рагӀун ратула нужеда гьел. Цо бокьун буго нилъедаго гӀагараб цо чӀагояб мисал бачизе. Гьав мугӀалим ГӀусман-хӀажи вукӀун вуго тӀибитӀиса кӀудияс гьукъудисасе ругьу гӀелму цӀалулеб заманалъ. Досул ясги гьавги ун руго тӀуладе, тӀул бакӀаризе. КолотӀе. Марху къачӀазела КолотӀе араб заманалъ аз как жамагӀат гьабун бан гьечӀо. Ав чияр чиха дойги чияр гӀадан, цинги махӀрамиял чагӀи гурин абун как бан гьечӀо гьас жамагӀат гьабун. Рокъове щвараб мехалъ, тӀибитӀиса кӀудиясул ясалъ гӀарз бахъун буго инсуде, ГӀусманица жакъа жамагӀат гьабичӀин абун. Асги махсаро гьабун буго, дида дур инсуца гьабугейин абун букӀанин абун, ас абун бахъилалде абунила кӀудияс, жинца абун букӀинчӀин гьеб абун. Нужеца хӀисаб гьабе, гъоб кӀудиясул ясалъул жаниб бугеб бичӀчӀи. Рокъоб инсуца гъодинаб кӀвар жамагӀат какие кьолеб букӀун гуреб анани, ясалъ гьаб жо гӀарз бахъунароан. Жакъа нилъер ясалазул гъоб бичӀчӀи киса бугеб, жакъа нилъер чанги-чанги леба-лебала чагӀазулъ, муридзабазулъ, гӀелму цӀалулел мутагӀалимзабазулъги гьечӀо гъодинаб кӀвар жамагӀат какда хурхун. Хадубги нужеда чанги-чанги чагӀазда бихьунги батила видеоролик буго, ГӀабдулжалил афандияс, къуддиса сирругьу, бицунеб буго, Сайфулла къадиясул дубаса накълуги гьабун, досул тӀехьалдаса накълуги гьабун, гьал вирдазул бищун тӀадегӀанаб, бищун кӀвар цӀикӀкӀараб, бищун хирияб вирд бугила как жамагӀаталда бай. Цоги чӀагояб мисал бачина гьанже, цун церекъад шамат къоялъ ниж унел рукӀана, нижерха чиясул мавлид букӀана хӀебдаха, сагӀат 1-ялда. Дица ахӀана мугӀалимасухъе чамалда къватӀир рахинел абун, асги абуна къаде как базе гъоре щолеб хӀалалъ инила абун. Дица гъосул къаде как базе абураб рагӀаби цо гӀага-шагарго къабул гьабуна. Гьаб заманалъ батилин гьадин инин абунха. Рокъов чӀун вукӀана дун, ахӀун бачӀана нилъ кватӀулел ругел къватӀир рахунарищилан абун. Дида кканаха гьасул цо срочный жо батила гъоба, цо щибниги дандчӀвай батила, гьабизе ккараб иш батилин абун, ав рокъоса нухда данде вачӀун ватана дида кватӀулел ругин абун. Дица цӀехана срочный жо иш бугеб абун, срочный жо щиб букӀина, какде кватӀулел ругила жамагӀаталъул. Какде щвезе ккелищила хӀебдари. Нужеца хал гьабе, диналъул вацал. Гьаз лъураб нухги кквечӀого нилъеца кинаб тӀаде батӀияб нух кквезе кколеб диналъул. Гьелъ гьаниб гӀемер жо бицине буго какда хурхун. Аллагьас тавфикъ гьабеги бицаралда гӀамал гьабизе. Жакъа гьаб мажлисги лъугӀун гьаниса къватӀире индал, гьеб жо нужеца байбихьичӀонани, жакъалъизегӀан жакъад гьабила, метер гьабила, регӀараб мехалъ гьабила абун нахъе цӀацӀани, гьанже цӀацӀараб гӀадин жеги цӀацӀазе буго гьеб нахъе. Гьединаб къагӀида буго инсанасул. Цинги гьединаб къагӀидалъ хвезеги буго инсан. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «من عاش على شيء مات عليه، ومن مات على شيء يحشر عليه». Щив чи вугонаниги цо жоялда гӀумру тӀамун, гьев чи гьелда холила. Гьедин хварав чи тӀадеги вахинавулила. Цо дагьа церегӀан къояз бихьана, видеоролик буго, цо чи вукӀун вуго будунлъун. Как ахӀулеб будунлъун вукӀун вуго гъов, унтун бусада ккарав чи вуго гьав, тӀатӀалаго чамалиго чамал ахӀулеб буго ас как. Как ахӀулаго хвезеги хвана. Гьединаб видео нужеца балагьизе бегьула, гъолъул магӀна щиб гъоб буго аварагасул хӀадисалъул магӀна. Как ахӀулаго гӀумру тӀамарав чи гьадин хвезеги хвана. Жакъа нилъеца гьаб тӀамулел гӀумрудул къоял Сунда тӀамуниги гьагъадин инзе буго гъоб. Нилъ цо чорхолъ революция гьабичӀого рес букӀунаро чиясе, витӀи вигьизе кканани. Черхги квегъизе ккола, нафсги квегъизе ккола. Цоги цо мисал бачина, нижехъ вукӀана дибирлъун гьаб дин рагьалдаса нахъе ГӀабдулкарил МухӀаммад абун, гьав ГӀусман ХӀажиясул гӀагарав чи ккола гъов. Дибир какде хьвадиларищха, гъолда ругьума чи вукӀана гъов. Гьанже ахирисел саназ унтана. ГӀакълуги букӀана гъосул хисун, цинги ракӀалда гьабураб жо ракӀалде чӀоларого, амма щиб жо гъосул чорхолъ, щиб гӀузру, щиб унти, щиб память хвей баккананиги, гъосда жамагӀат как кӀочон букӀинчӀо. Какде вачӀунаан гъов. Как бан къватӀиве щварав чи, мисалалъе, бадан къадри как, как бан къватӀиве щварав чи гъос цӀехолаан къадри как кида базе бугеб, как ахӀанищин абун. Амма гъосда кӀочон букӀин жамагӀат как базе. Гьаб жо буго хӀадисалъул магӀна. Сунда гӀумру тӀаманиги гьадин хола инсан. Гьелъ, диналъул вацал, цогиги мисал бачиница нужее, гьаб гьадинасул мисал рекӀелъ чӀолелъул. Нилъер Дагъистаналъул профессор вуго, кутакалда лебалав чиха, востоковедги вуго гъов, кутакалда гӀармацӀги лъала, кутакалда устарзабазул, цинги тарихги лъала гъосда, нижедасан лъикӀ гӀармацӀги бицуна гъос. Гьанже 90 сон балеб буго гъов чияс, амма как балев гьечӀо, къелевеги щун вукӀана гъов. Гъов вуго Ярагъиясул, МухӀаммад Ярагъиясул наслуялъул чи, ХӀасан Къадариясул гъозул наслу чи вуго гъов, как баларо 90 сон балеб бугонаниги. Гьанже гъос абураб жо буго, жинда как базе кколеблъи лъаларого гуро. Как бачӀого тани бугеб мунагьги лъаларого гуро жинда, как базе лъаларогоги гуро жинда. Жиндир заманда бачӀеб как бан гьанжеги рагӀаде бахун гьечӀо, бан гьанжеги лъугьунеб гьечӀо чорхолъ. Гьагъаб жо буго инсанасул къагӀида, гъоб буго хӀадисалъул магӀна, диналъул вацал. Элъ жакъад гьаниб нижеда ГӀусман ХӀажияс абула, гьаниб вагӀзаялъул абураб жоялъул цо анцӀгоялдасан цо жо гьабунаниги гьебги кӀудияб цебетӀей бугила абун. Цо жо гӀаги кквезе Аллагьас, гьаниб кӀалъаравщинав чиясул цо жо кквезе гӀаги Аллагьас тавфикъ гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагь разилъаги. Гьанже пикри гьабе, диналъул вацал, жакъа къоялъ нилъее жамагӀат какалде ине бугеб щинаб условиялъул. Бокьараб бакӀалда каки щуризе хасало заман хиналъин буго, условия буго, рокъоб букӀуналъ как базе условия нилъее бакӀалда гали бахъа-бахъаралъ мажгитал руго, хинал, гӀатӀидал, цинги гьадинал мажгитал руго нилъее, гьебмехалъги нилъ мажгиталда рачӀун гьечӀо, нилъер умумул бецӀал, квачарал мажгитал жаниб тӀингъалги ретӀун, игӀтикафалда сагӀатазги, суткабазги жаниб чӀолев вукӀана нилъ, нилъер умумул. Гьелги, жакъа гьадин рахӀаталда ругеб мехалъ цо бокьараб бакӀалде машиналда рекӀун унев вугони нухдаги нилъее жамагӀат гьабулеб бакӀал ратула. Цинги гьав жамагӀат какалда тӀадчӀей гьабилалъун, цинги как буго, Аллагьас жинда хӀакъалъулъ как бугила жинца фахӀишаябги, къабихӀабги, мункарабги жоялдаса инсан нахъе чӀвалеб жо илан. Аллагьас Къуръаналда аят буго гьадинаб. Цо пуланалъулги имамасул чӀужу, цинги гьелъа лъадай унеб мехалъ, тӀохьодухъан бугеб жо буго гъоркьчӀел гьабун, цинги цо хиянатчияс, хиянаталъунги иш тӀалаб гьабун гъосдасахъ, гъо чӀужуялдасахъ. Гьанже гъваса рокъойги рачӀун, росасда бицун буго гъолъ, пуланалъулги чияс, цинги пуланалъулги иш тӀалаб гьабунил жакъа жиндаса. Цинги гьеб мехалъ абун буго, хадув дуда гъов вихьани, дуца гъосда абин, гьеб дуца абураб жо жинца тӀубазе бугин, 40 къоялъ дин мажгиталдеги ун, гъов жиндир росасда нахъа жамагӀат гьабун дуца как банани, рогьалил как банани. Жинцаго тӀалаб гьабизе бугин дудаса гьеб. Гьелъ мукӀурлъизе йигилин жийилан. Гьеб мехалъ 40 къо бараб мехалъ хьвади байбихьун буго гъос, куц мухъуги гӀаданищ гъой йикӀарал гъолъ рокьи ккун букӀуналъа гъосул, хьвадун, хьвадун 40 къо бараб мехалъ абун буго гьалъ. Гьанже мун гъове хьвадалин, гьанже тӀалаб гьабилин жинца дуе бокьараб. Гьоре, жив Аллагьасда хӀинкъулин, мун рикӀкӀалъе жиндаса илан гъов. Гъов чияс. Гьагъадиналъун бугеб инсан мунагьалдаса нахъе чӀвалеб жо букӀуна как. Как буго гӀумруялда жаниб нилъеца балаги букӀунеб, амма камил гьабун нилъеца базе бамахъунареб жо гьедин абулеб букӀун вакълъа чиясе дугьа-асулъ. Какалъул цинги балеб цӀалулеб алхӀамал жаниб буго къараб бакӀал, цӀараб бакӀал, релълъарал нилъеца магӀарулаз гьадинго цӀалун тани путат гьарулел, магӀна хисулеллъун ругел хӀарпал рукӀуна гъозул. Гьагъаб жо нилъеца, нилъер гӀемерав чиясул гӀумру унев вуго, диналъул вацал, нилъер умумуз, эбел-инсуца малъараб къагӀидаялда гьагъаб как бан толаго гӀумру унев вуго нилъер. Гьагъаб жо къоригӀун буго нилъеца жакъа нилъее кигӀан бокьани габунер рахун ругелъул нилъер алхӀам-атахӀиятги махражал тажвидалда битӀун цӀалулелъун цӀазе лъалеб малъизе чагӀи руго щибаб росулъ кӀи-кӀи, лъаб-лъаб. Гьал чагӀазда аскӀорги ун нилъер алхӀам-атахӀиятги, рукугӀ-сужудги, рукну-шартӀги гьаб жо камил гьабизе къоригӀун буго, диналъул вацал, нилъеца. Гьагъаб жо тӀоцебе, аварагасул хӀадис буго, къиямасеб къоялъ тӀоцебе чиясул хӀисаб гьабулеб жо как буго. Какил хӀисабалъе ворчӀани, цогидаб жоялъул халго гьабуларилан абураб хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединлъидал цинги нилъеда лъала цо гӀемер мехалъ, хӀалтӀараб мехалъ износ кьун машинаялъегицин ремонт гьабизе ккола. Нах хисизе ккола, проверка гьабизе ккола, сай тягаби жал хисизе ккола, резинкаби хисизе ккола. Гьадинго битӀун цӀалулев вукӀарав чиясулгицин алхӀамалъул хӀарпал, гьединго гӀукъула ворхи, ругьунлъиялъ жагъаллъула гъоб. Заман-заманалсан техосмотр гьабизе ккола гьаб какалъе. Гьаб как къачӀазе нилъ, нилъер имамасда аскӀове ине нечоге. Метер жакъа имамасда аскӀовеги ун, гъоб жиндир какалъ бугеб жагъаллъи цинги къачӀазе нечолел руго нилъ, метерисеб къоялъ гьаб тӀолго Адам авараг вижаралдаса къиямасеб къо чӀезегӀан рижаралги рижаригулги тӀолго гӀадамазда цебе, халкъалда цебе нилъер какалъул хӀисаб гьабизе буго цевеги чӀезавун нилъер щивав цоясул. Гьадаб бакӀалда хӀисабалъе ворчӀизе ккани, нилъеца гьаниб имамасда цевелъун нилъер как къачӀазе рес гьечӀо нилъее. Гьаб как къачӀазе къваригӀун буго, нилъер диналъул хӀуби буго. Диналъул хӀуби щиб кколеб? Гьаб тӀохалда гъоркьа бугеб хӀуби беккани, тӀох жаниб бачӀуна. Мина биххула. Гьединго дин жиб банани дин эхетулеб, жиб бачӀунани дин чӀунтулеб жо как, гьеб какалъул кӀвар гьабе, диналъул вацал. ЖамагӀат какалъул кӀвар гьабе, гьеб жоялъ гӀемералъун жаниб бачун дица гьелдасан дирани, гьеб жамагӀат какалъул цо жо абила, рузман нилъеца щиб жо гьабулеб бугони, гьабулеб жоги чӀезе тун рузман какде нилъ рачӀунарищ? Щай рачӀунеб, париза жо букӀиналъ. Амма рузман теялъеги, жамагӀат как теялъеги гӀузраби цохӀого руго. Рузман тезе бугеб гӀузруялдалъун гурого жамагӀат тезе нилъее гӀузру гьечӀо, диналъул вацал. Цинги гьединлъидал нилъеца гьеб жоялда кӀвар кьезе ккола. Гьаниб цо суал бачӀун буго, чӀужугӀадан хӀайзалда йигонани, какиги чурун, къулгьу алхӀамги цӀалун квен гьабизе бегьулищилан. ХӀайзалдеги заманаялъ чӀужугӀадан гӀибадаталъе агьлулъун йикӀунаро, Къуръаналъул жо кигӀан дагьабниги гъол цӀализе бегьуларо. Устарас тӀадкъараб вирдги, рабитӀа букӀаниги, гъолъ гьабула, мисалалъ, рабитӀа, рабитӀалда цеве вукӀунарищха, алхӀамги, лъабго къулгьуги цӀализе жал рихьизарун вукӀунара. Гъолъ рабитӀа гьабула, гьагъал цере цӀалулел сураталги цӀаличӀого, 25 астагъфируллагьги абун, устарги адаб гьабун, рикӀкӀадегӀан хал гьабун гьабула рабитӀагицин. Къуръаналдаса жо цӀализе бегьуларо гъолъ, какие гӀибадаталъе агьлулъун йикӀунаро гъой. Салават битӀизе бегьула, цинги цогидал жо гьабизе бегьула, амма Къуръаналдаса жо цӀализе бегьуларо. Гьанже ГӀусман хӀажиясе кьолеб буго рагӀи. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم, хириял динал жамагӀат, бусурбаби. ГӀемераб лъикӀа-лъикӀаб бицана гьаниб Аллагьас. Нилъее киназего тӀоцебе диеги лъикӀаб асар гьабуна, нужееги гьаматлъи Аллагьас гьалда рекъон хьвадизе тавфикъ кьегиха. Гьанже гьанир гьал нилъ данделъи ХӀамзат устарасул цӀаралда бугелъул, гьезул сулъа бахъарал жал лъалел расибала нилъ гьаларги лъазе букӀинез дидар лъалел жал дицин бугеца. Гьав ХӀамзат устарасул кӀудияв инсуца бихьизе, гьасул кӀудияв мин ГӀумар-хӀажи вукӀун АхӀмад Талияс мурид ЦӀоралда. Гьав вукӀун лъикӀав гӀарцул устарги. Дова конкурс букӀун буго, дол христианазул дова, дол килисаялда доб цӀумур гьабизеха гӀарцул. Добасин чӀегӀерал накъишги биччан гьадин гьабилеб букӀун буго, доб бергьарасе гӀемераб букӀун бихьизабун кьолеб. Гьас цин гъоб гьабилалде, гьас балагьун буго, доз щибде гьабула доб, кинде доз, долъул конкурс лъикӀаб квеша батӀа гьабулин. Доз цинги доз гьадинаб кесек кьолев уму киназухъего гьадинан гъоб накъиш биччазе гъоб гӀарцуда тӀад. Асухъе кьун буго цин гъоб, ас цин гъоб гьабилалде уну балагьизе, доз кватӀиса чӀухӀулеб батун буго доз доб, гъоб хурун анани, гъоб черни гьоркьоса гъоб чӀегӀераб жо хурун анани, гъоб нахъе рехулев уму гъозха. Гьанже дидаги гьаб гӀарцул хӀал лъаялъул, гъоб гьабулеб черни намла гъолда гьоркьоб биччараб жоялда, гъоб гӀарацги пахги жован гьабулеб жо букӀуна гъоб. Гьанже гъосда лъан буго гъозул, гъозде щиб гьабизе кколебали. Гъос пахь цӀикӀкӀинан буго гӀарцул гьоркьобе, амма хал цӀваки дагьлъула, гьоркьоб цӀваки дагьлъаниги цинги гъоб прочный букӀуна, гъурулареб. Гьас гъодин гьабураб мехалъ гьасие дуба первое место щун буго дуба. Цинги, гьанже цо доб мехалъги гъоб гӀарац нилъеца лъугьинабилеб къагӀида букӀун буго ас ургъулебха, асул цо гъолда хьулги букӀун гьабулаго, толаго цо раствор букӀун, цинги асул лъугьунаругун. Гьанже устарас абун буго гъосда, ХӀажи ГӀумар, дуда пуланаб магӀарде, пуланаб къватӀ ар, дуда гьеб жо лъазе малъулев чи дандчӀвазе вугелъул ва эмаха эс малъила дуда эбин амуха. Ма гьасинги дов жиго инчӀого цогилъ унича тӀакъа мугъ асда простой чи гьукуматлъ хадув, дов вукӀун вуха асда малъизе вачӀунев, зи малаик вукӀун вуго дов, гьанже довги дандчӀвачӀогон гьадин хутӀун вуго асулха. Цо къватӀ АхӀмад-Таласул хъизан ячӀун вуго йиха хочун, аба байн жиндир доб чуриялъ гӀажаибаб жо гьабун, цӀамбали вукӀун вуго доб хацӀула цӀамбали маха, гьанже беччун гӀажаибаб жо гьабун жиндир чуриялъ абун йихун ячӀун вугоха. Гьа, ХӀажи ГӀумар, гьанже лъугьун бугин дур жо абун асдаха. Гъоб чури букӀун гьечӀо, асул раствор букӀун буго доба жаниб букӀараб, цинги гьаб цӀам букӀун буго камураб жоха. Гьанже лъугьун буго асул гъоб, гъобги лъугьун, гьанже ургъун вуго бабайил гьаб устарас гьабги щин лъалиг букӀун бугин, гьаб дуниялалъ боцӀцӀалъул жинца гьабурщин бихьуларищин абун, гьаб хӀалтӀизе гьабиларин абун, цо гъогъолъ гъонолъ базе ун вуго ав. Доб бан тун буго дос добе. Гьаб жо хӀалтӀизе гьабиларин дицайин абун. Цо анкьилас ракӀалде ккун буго асда вахӀ. Гьадинги магӀишат гьабизе кколеб буго, гьабун лъугӀараб жо доб хӀалтӀизе гьабичӀо дод, гӀодов рехун те, мекъаб жо гьабунилан балагьизарун магъаб батун гьечӀо асда гъов. Гьеб гӀемат ккун буго гьесул дубаха. Цойгиги гьаниб хабатӀа азил гьаниб нилъеца къаналъул азул хъарщилъулеб къайда, цӀуллъулеб къайда букӀун буго тӀадха къанабаздаха. Цо сумаха гъоб чамул жани уни уго гъоб, гьебмаха гьедин ун букӀун гъо, диян сугъобха къачӀазе лъугьун вуго, ХӀамзат устар цадахъ кумекалъе чи вукӀун вуго асул гъова. Цо заманалъ хадув кумекалъе вукӀарав чи заман жинда цо хас рагӀулеб бугин, гьесда цо щиб жинда рагӀулеб сас щиб абун. Итлъан къватӀив вахъинав, хабалъ къватӀив вахъинав, кинаб сасищ бугин абун, ав жиго лъугьун жанивха. Асдай рагӀун буго сас. Гьанже гъосда тӀокӀо жаниги виччачӀогон, гъоба тӀад къаналги лъугьун, лъугӀизабун, гьав ун вуго КъахӀи АхӀсан устарасухъе. Я, жинда гьадинаб сас рагӀана, ав гьадинаб жо ккана, жо гъодоб хисулаго амаха. Вайн амугъо инсул дуя ваккани дави цӀар гӀайзе букӀан дудго, гъозул гъол ракӀ чӀагъурхӀал чагӀазул ракӀ холаргурин абун амугъо ракӀ кьаби сас мун васул гъол рагӀулеб. Гьединан гьеб кӀиабилевги хасул чи гъосул ккараб. Цойги гисинги ХӀасан устар ритӀинного чи ГӀабдурахӀман ХӀажияв кӀиго нуха арахъо хӀежалде тӀоцеве араб махалъ рекӀел зикрал тун вуго аса ХӀасан устар. Аса аммуд нага дур бухӀи цӀикӀкӀанани мун лъахъе ГӀумар ХӀажиясда айхайин абун. Гьан цӀикӀкӀун хӀехьезе кӀоларел тӀан лъун буго гъосул ракӀалъулха, зикру бухӀулеб буго. Гьан татухара чи вилълъун гьав лъахъе гьаниве. Гьадин аммун кӀаниха устарасин абун. Гьа. МухӀлиги вахӀуго, цӀурали цӀураго гьасие даража бокьун, даража бокьун амун, гьидри мацӀал аму гъосда гъосха. Гьенги, гьанже гъов тухлъар балагьун чӀун ватла гъов, гъодинго бухӀулеб букӀанила гъобги гьанже жинди нух битӀизе вилълъанила гъов. ГӀумар ХӀажи, цо пуланав цо гъотӀода цо щиб бихьарабали гъомаха тухлъун гьавги гъо тухлъараб нахъе босун буго бухӀи гъосухъ. Гьеб жо буго ГӀумар ХӀажиясул дида рагӀараб ханлъан, асда аму уму гъосде, изну йикьун буго гъосде. Гъосда аму АхӀмад Талалияс духъе лъабго нуха виркьине чи вачӀанани, дуца виркьейин абун. Лъабго нуха жиндихъ жиги ванчӀила жинсе кьечӀин аму гъос. Гьанже жиго ХӀамза устарасул бицинеха, гьитӀинав чи гьав вукӀун вуго, мутагӀиллъун ва буртиялъе гъун кколевха гъове, доб хӀари габурлъи ар бахъун дов нахъе хун вукӀун вуго гьав. Дуваса тӀавуссун вачӀун вукӀун цехеде. Вилълъун вачӀун чи къаси дуба чӀолеб бакӀ рагӀула дуба, сордо базе чӀолеб бакӀ дуба нугӀарда. Дуба чӀун вукӀанила къасив, дубасин гӀадамал рещтӀин раб дуде, цӀабаки цӀулги жоги чӀезаб вукӀунила гӀадамаца дуба. Добсинги кутакал риидаги чи качалин ам бакӀечӀ хадуб. Цо гьоркьоса бецӀаб сордобила чвахун балеб цӀадги бугила. Цо чӀужугӀадамалъ гьаракь рагӀулеб бугила цинги асда. Вай, ума, вай, кумак, бусурбаби, кумакин ахӀулеб бугила цо чӀужугӀадамалъ гьаркьихъе. Вилълъанила гъоб гьаркьихъе, ятанилаха цо итӀин гӀолохъана гӀаданигила, цадахъ цо лъимерги бугила гьарбачун. Цинги итлъа-итлъа хехго-хехгоин ам дуе ячанила гьаб нохъоде дужания. Цинги бакун цӀаги букӀанила дуба. Алъ йиччун вила цӀилан жугоги, кодосо бухьараб жо вила алъухъ. Ва жаниб буртина вила бухьараб квербацӀ жаниб. Гьанже цо гьитӀинаб адилги бугила гъваса дахълъун букӀараб. Ай щинкӀана, ай вукӀунев буртиялъукӀар яцалъухъ яхъизе, цинги гъваса тӀависун ячӀин маха, хӀинкъичӀегинама яцалъ лъимерги, гьитӀинаб лъимерги битӀун буго цадахъ. Ва нухласинги кватӀи ккун, гьеб ккара гӀадан унев гьайха. Гьанже ас цинги амуго, гьаб муртинай тӀад ретӀе, цинги гьеб ретӀел гьаб цӀаялда ккун бакъазе ккола гьеб гьедин тӀубаларин абун, цинги ХӀамзат устарги гьитӀинав чи хажи, 15 сон гьитӀинав чи унухъав. Гьанже гъоб Ас абулеб буго цинги гьоркьоса, буртина гьоркьосан цо хъахӀаб мачӀаб бераги чӀварев вукӀанила жиндир. Гьоги бакъазабун, гъойги танила, жинда тӀад букӀанила цо гьитӀинабго доб тӀимуха тӀад, жоги гьечӀеб гьитӀинаб. Гъоб букӀанила жинда тӀад ретӀун. Гъобги гъор тӀамулин сагъулда абунила цин тӀад буртинаги бан, гьанже нилъ хвезеги багъаралъул, мун яс щуго, дун вас вуго, мун гьанихун ягаха, жо гьанихун ягилин абун, гъов адиялги жамун, гъов вас лъимерги бегизабунила. Цо лъикӀ махада лага къан кӀантила гъой, нахъа ягъайги ячӀанила гъой, мугъисурун ягизеха. Заман гъорчӀанила жо, макьиласан гъорчӀан махӀ вугилаха, гъолда къалги матулило. О, инам, я, махӀ вуги нахъа кверги босанила, анухисурун яганила жо. Заманаласан анухисурун бамачӀанила гъолъ жинда къал. Гьанже жив зазда чӀараб хӀинчӀан вила, гьанже жив щиде гьавилан, цо гьоркьоса хӀанчӀаз гьаркь бахъанила. Гьа, гьа, гьанже тӀаде рахъине заман щугин, гъойги дахъине гьавун, гьанже радал цинги рилълъанила гъураса. Щванила аргъанир, аргъанияни ани икӀуну айха. Аргъани щвараб махалъ, айгир рукъай анилаха, жив цинги гъо нухда ин, гъоса жинер къварал букӀанила, данухъе никола, данухъе шаркъе, субалда къварал букӀанила щвезе. Гьанже гъодин вукӀаго цинги, вачӀанила хадув чи витӀун, гъо ясалъул инсуца гъоз ахӀулего мин абун. Цо къварай жо бицанде алъни кканила ракӀалде сорхалъ. Анила хасе гъоз ахӀурбал анила дове. Буйласин лъикӀаб квен-тӀи хӀадурун вугила гьаз гъолъ бицуматила хакараб жо. Гьа, щиб ккара къаси бицинарабха. Элъ бицуматила рин аски амуха. Кутакалда хӀурмат гьабуниласе гъо, вацалги ватанила, эменги ватанила гъо цинги, гьас гьабураб ясал бицуматиларищха. Гьанже дуе Хунзахъе щвезегӀан чу бугин рекӀин амуязда. Кинаб чу гьанже гьаб, цо гьитӀинаб лъимер букӀун буго гъоба, кӀващ тезе кӀолар, кӀващтел маха кодал унтул букӀун буго лъимада гъобха. Гьанже гъов лъугье тохтирасухъе вачун, тохтир вачин унеб букӀун буго чи, до тохтирасухъе рекӀине чӀобого чуги букӀун гъосухъ садахъ цоги чу. Гьаб чу бугинде чӀобого лъугье унеб элдар рохел бунямун. ЛъикӀ ханамун рукӀун сингавха. Гьанив, ав, асул инсузаги гьабулеб букӀун, дагьаб-макъаб тохтиралъе даран асдаги лъалеб букӀун, асул цо жо балайзе балаша васасухъин абун. Балагьанже цо балагьармаха, цо гьитӀинаб цо жо букӀин чусо тавунил жинда. О, халги гьанибегӀан гьабун, рекӀинаб нус банила гъолда, къватӀире хъумачӀанила цо чӀегӀер мугьа гӀадинаб жуха. Гьадинго ун каналалго гьанже кӀваш гӀунтӀун бугин тӀезе бегьилищинаб гьикъун буго васас час. Гьа, тӀейин абинаб тӀураб маха унтун гьечӀо гъосдого. Гьа, сахлъун гьанже васги шалуга чияса хвасарлъани хажин кумукӀанин ракӀалде. Гьанже гъоз амулла дуе мун лъугьа-щузе чу битӀун жинсан гъоб жо гьабураб маха гъоз гӀазатилищха. Гьас гьав гьедун вуго жинса рекӀунари, гьав бачунари жинса, амма гьедун тун вуго гъоб ламусалъ. Гьанже гьедун вугелъул гъоги жо хӀавтун гьав данухъ вилълъун вугосинги. Данухъ щив, до цӀали гьалмаш вукӀарал догъ лъаларо ханжер. Дове хадур рачӀун вукӀи чи бачун. Цинги ва дун гьедун вукӀаран, мун вукӀанилаха, аргъванис рекӀинал мун данухъа рекӀинал гьедун вучӀелъин абун, гьагъадин течӀого цинги гъоз нанишазан чугун хузахъе щвезавунила, жинцаги гъол лъимаде цо гурде жо босун гъов витӀанила гъобе. Це нухтӀа ккараб босу чуялъ гьав рибу, эб ракӀалде чӀо бисун, мекъи ккезарун жахӀабтулеб буха. Гьеб случай ккараб босу тӀинав лъимадулха. Гъодин гӀодоса рацӀцӀад рукӀун руха гъодин лъугьун ругел чагӀи. Цинги гъоб гьанже гьанин нилъеца, нилъеда гӀалимзабаз бицараб нилъеца гьабунани нилъги рукӀун гъодинагоха. Гъодин хвадрал чагӀазул, гъодинал случаял. Гьанже цогиги, 15 сон барав чи гьитӀинав лъимер ругеб махалъ, гьитӀинав чи вугеб махалъ, щванила жо, ва хӀебде щвараб махалъ, рагӀанила дов Шаразал ХӀажин абун гӀасаса вукӀун вуго, лъикӀав муридха, ГӀумар, ГӀабдурахӀман ХӀажиясул муридха, дов Равзаялде щварав жи осда абулха, аварас квер басарани абул гьединав чи вукӀун вуго. Гъов хун вугин рагӀанила жинда. Гьалбал рукӀанила жидер. Ола инде ккелин зигаралъин, зигаралъин вилълъана гӀасаве. ГӀасав щвараб махалда Квехъо МухӀаммад абун, ГӀаса МухӀаммад эмен ватун хабада Къуръан цӀалулев. Валлагь, гьасе кумек гьабун гьабал чӀилан, къаси дова чӀезе пикру гьабун вас, досе кумек гьабун. Гьанже довги цинги тӀаде вачӀараб махалъ гьасе гӀадан лъебизе ккеларищ, дов рокъов вуго гьасе, цо квен-тӀехе жо босин абун, квен-тӀехе дов гӀодов чӀарав чи ав кьижун ккун рокъо, дов рокъо арав чи. Гьанже гьасул ккараб жо. Гьав Къуръан цӀалулев маха, гъуба аскӀоб, хабад аскӀоб буго цогидаб бакӀалдасан рагӀулев вугила асда цо жо кьабулев гьаракь. ХӀинкъи лъугьаниласинги жуха, гьитӀинав чи вугелъул гьав. Гьанже даб гьаракь цӀикӀкӀараб махалъ жинца Шараза ХӀажида абулеб букӀана, ХӀажи, хӀинкъулев вуго гьав сас, гьеб жинца абураб махалъ дагьалъулеб букӀанила гьав сас. Нахъе заман цӀикӀкӀунеб букӀанила, гьагъадин анилалъ радакь щвезан, кьинжун ккун вуха довгиха. ВачӀун вугин дов, даха ва багъила жив кьинжун ккун гуйла, къаси мун хатӀалъанин абун, гӀузри бачун вачӀун вуго дов гъове. Гъосда щибниги абичӀила жинца. РогьинегӀан радал вахъин абулеб гъов, вахъин гьаб хоб лъилин бихьизабун гъос, гьаб пуланаб хоб лъилин абун, гъоб сас букӀарабха. Гъос 17 соналъ цеве хварав цо дав санагӀат чиясул хоб бихьизабун вас. Валла, гьадинаб гьаракь букӀана хабал жаниса къасин абун гъосдаха, гьитӀинав чиясха. Гьанже ГӀасим МухӀаммадица абуна дидагиха, жуги эменги цадахъ щванила нахъаха, гьанже изну бикьун халас гьани, асурасул гьани щвараб махалъ. Гьеб махалъ гъос ракӀалда бущин МухӀаммад сордоялъ, доба, доб хабатӀа букӀараб жо. Гьадин кьамулеб гъозар кьамулеб, гьадинаб сас букӀана хабалъайин абун. Гьеб жо, жив руго мах добаги амулин ХӀамзат устарас. Гьединал жал хъван тезе ккела, гьел гьединал жал лъугьарал тараз руго гьел. Аллагьас цинги гьединал гьезул баракат нилъее насиблъаги. Хаду-хаду гьединаб жо нилъее къотӀуйги, Аллагь, гьаб тӀарикъаталъул гьаб нилъее буго гьаб нигӀмат Аллагьас тӀаса босуйги. БосуларитӀахан рукӀине нилъеги тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагь разилъаги. Гьанже бихьулев вухӀана нилъер кӀудиял чагӀазул. ГьитӀинаб мехалъ нахъего гьазул ругеб рижиги рацӀцӀалъиги, гьанже цоги нилъ гуккулелъун бугеб жо буго. Устарасдаса пайда босуларел чагӀилан рукӀуна росун ХӀасан устарасул тӀухьдузда, цинги гъосул росдал агьлуйила, васила, чӀужуйила абун, росдал агьлуялъ пуланас пуланас васила тун, васас эменила тун, чӀужуялъ росила тун, гъодин адаб цӀунунгутӀиялъ нилъ гъол чагӀазул баракат нилъее щвезе кканани, нилъеца гъозул хьвада-чӀвади босизе ккола, диналъул вацал. Гъов устарасул росулъа чагӀи ругила, рукъалъул чагӀи ругила абун, цинги гьагъаб жоялъун чӀухӀи букӀун гьечӀого, гьагъал нилъер цере рукӀарал умумузул хьвада-чӀвадиялдаса цо бутӀа нилъеца босизе ккола, диналъул вацал. Гъол цогидал чагӀазда, цоялъе рекъон букӀан цо батӀи-батӀиял чагӀаз гьабулелъун бугеб мунагь, чороклъи гъожо, чорокаб жоялда тӀад бугеб чороклъи гӀадамазда бихьуларо. Гьаб бацӀцӀадал чагӀазул, бацӀцӀадаб бакӀалдаса къотӀи бугеб жо гӀадамазда цӀакъ замет гьабула гъаб жо. Гьаб жоялъе нилъеца цӀодорлъи гьабизе ккола. Цо суал буго гьаниб, нижер рахъалда бакъанил как кватӀун ахӀула, сагӀатги бащдалдаса хадуб хӀебда ахӀулелдаса. Нижеца къаде как базе бегьулищ, нижер гьаниб бакъанил как ахӀизегӀан? Ва бакъанил как нужеца мекъи ахӀулев вуха, значит. ХӀебдаласа сагӀат кколищал кватӀун ахӀулев ватани. ГӀужалда ахӀизе ккела как, имамас щай гъолъул тадбир гьабула? Кив гьава бугеб? ТӀеде батила ахирги аб. КъахӀида чечӀо гурани. Бакъан ХӀасан устарас къуддиса сирругьу дова къахӀи гьабун буго дов. МаркӀачӀу как ахӀизе 2 сагӀат хутӀараб мехалъ лъагӀалде жаниб как ахӀулеб хӀал, гъов жо бакъанил какил гӀуж щолеб абулеб жо гуро гъовха. Гьеб мехалъ гурони щолареб абулеб жо гуро. Гъов буго, цинги гъов тӀарикъаталъул аврадалда тӀадчӀей гьабизе, санагӀалъи букӀиналъе, мисалда, хурхарабиги ун, дораса нахъруссун жамагӀат какде рачӀине, санагӀатги, жамагӀат какде рачӀун цӀидасан доре ине заманги гьечӀеб, цинги гъодинаб заман букӀиналъ гӀадамал жамагӀат какдеги рачӀунарго рукӀун, цинги гӀадамазе диналъе, маслахӀаталъе, нахъги гъов какги бахъун жамагӀат какдеги рачӀине, гъолдаса хадуб какалда тӀадчӀейги гьабиялъе гӀоло ХӀасан устарас лъураб жо буго гъовха. Цинги гъоб гьагъаб мехалъ гурони бакъанил какил гӀуж щоларилан абураб магӀна гуро гъоб. Цинги какил гӀужазда, какил гӀуж нилъер хӀебда бугелдаса цӀакъго гьадигӀан кватӀун букӀинаро гьалъул гьаб, цинги какил гӀуж ахӀизе ккела, как ахӀизе ккела гӀужалда. Гьанже абал жани гӀемералъун буго жо бицана, цинги Аллагьас тӀоцебе диеги, хадуб нужееги киназего тавфикъ кьеги нилъее гьаб лъаралда гӀамал гьабизе. Цинги гӀилму лъазабизеги рес бугеб, цинги цӀализеги ресги бугеб, жакъа вагӀза-насихӀаталдалъун имамзабаз жоги бицунеблъун бугеб гӀатӀида заман буго гьаб, нилъеда лъалеблъун бугеб жо, гьелда нилъеца гӀамал гьабизе ккола. Лъараб гӀоларо бищун аслияб жо буго. Цинги аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда лъараб жоялда гӀамал гьабурав чиясе Аллагьас жеги цӀикӀкӀун лъай тӀаде кьолилан. Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги лъаралда гӀамалги гьабизе, нилъер гьаб нилъ жиндие гӀоло данделъаралъун вугев ХӀамзат устарасул, къуддиса сирругьу, гьесул адабги цӀунизе, гьев хьвадараб нухалдаги хьвадизе, гьесинги гьевгун цадахъ метерисеб къоялъ тӀаде рахъинеги нилъ Аллагьас гьареги. Гьанже цо кӀиго рагӀи абизе гьав Хужакин МухӀаммадил рагӀи кьолев вуха. أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалгиха, гьанже гьадинаб жо букӀун бугоха нилъер. Гьанже нилъер гьал, нилъал жагьилзабазул, ХъачӀлъи букӀунеб буго киса-кибеги, хӀалтӀун гьабулелъ. Гьанже гьал бачӀунарищха, гьаб цӀер бан бачӀуна цо бакӀалдаса гъоркье, кьер бахъун уна гъоб гӀодохун. ТӀамах батаниги, щиб батаниги хвезеги гьабун. Гьагъадинаб хъачӀлъи букӀун буго нилъелъ. Гьанже цо гъол гӀалимзабазда гӀасруги щвараб. Гьанже цо гъол гӀалимчиясул хӀурматӀи балагьи нилъее букӀун буго, кӀудияб нигӀмат букӀун буго. Гьагъаб жоялъ бищун хӀеренаб жо щарил нах бугелъул, гьадаб щарил нах нилъеда тӀад бахараб гӀадинаб лъикӀаб хӀалалда ракӀ гӀодобиччараб хӀеренлъи гӀодобиччай лъугьун буго нилъее. Гьанже гьединаб мажлисун гьабеги нилъер гьаб мажлис Аллагьас киназениги. Гьадинал гьал гӀалимзабиги данделъулел, гьадинал мажлисалде рачӀине Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги. Гьанже нилъ цӀа дагьлъун вуго гьанир, жакъа, гьечӀищха, нилъ дагьлъун вуго. Гьанже цоги-цогидал гьал мажлисал гьарулеб маха, киналниги, киб гьабулеб букӀаниги, гьал гӀалимзабазул адабги гьабун, гьел чиязул хӀурматӀи балагьанани, нилъее хӀалимлъи букӀуна, нилъее гӀодобиччай букӀуна, гьебмаха нилъер рекӀее паракъалъи букӀуна, гьебмаха гъоздасан рагӀараб цониги жо нилъехъе щун букӀуна гъоб жо, гьагъаб жониги мажлисалъ къватӀив вахъун унеб маха жинца гьаб жо гьабила абураб жо букӀине кколаха гъоб. Гьагъаб жо, ялдасан нилъеца гъоб мисал босизеха. Гьанже кӀиабилебги, гьаниб цере ккун рукӀарал гъол, ГӀалицаги гьабунги гъоб гӀелмуялъулги цогиялъул бицана гъоб. Бицун щив нужедаги цаги цӀалунги батила, гъоб рагӀунги батила. Дов нилъер мазгьабалъул имам, имам ШафигӀи вукӀун вуго, кутакалда варагӀги бугев, кутакав чи вукӀун вугищ. Гьанже кутакав вукӀинчӀони дов имамлъун вукӀинанищха? Гьанже гьадав чиясухъе ккараб цо гӀоркьиясул цо жо буго гъоба хъван, вакъигӀат буго гъоба. Цо гӀолохъанчи вукӀун вуго цо жиндица чуги хьихьулев гьебмахалдалъ, бугъаги хьихьулел, гъолги рагъизе тӀамулев, гъов чуги бекеризе тӀамулев цо гьагъадин чи вукӀун вуго. Гьанже гьесда бихьун буго лъуба мугӀрул бетӀералда лъуба цебеха жиндирго гъоб оц. Гьанже гъоб бихьараб махалдалъ гъос абун буго, валлагьила, чодул тӀаде вахун вуго дура рукӀарал дол гӀадамазда цебесан чӀужуялъул цӀарги тӀамун, жо гьаб чодаса гъоркье вахъунарин, лъоб оц батичӀого абун. Гьанже лъудинан лъугье щвараб заманалда авгъой кӀкӀалахъегун лъугьаса лъугье магӀар тӀадеги вахун лъобго щибго асабилде тӀагӀун батун буго оц. Уже макьачӀмах щун сверулев вукӀин ккеларищ? ЖамагӀаталда цеве гъодин тӀаде вахун вуго чотӀаса, рокъой гӀурай чӀужуги йигунани, лъималги ругони, гьанже щиб жинца гьабилеб абураб базаралда гъоркье ккун вуго ав жиндирго гьаклъиялъ. Гьанже тату хварав чи рекӀун, сверун, гӀемераб бакӀ щун цо росулъе жанив щун, род как ахӀул магь рекӀун чотӀогун я как гурого, я кӀал гурого. Гьанже гъваса хетӀине цо херав чи данде чӀван гъосда. Гьикъун буго, а кӀудияв чи гьадинаб жоги ккун вуго жо, жинди гьабизе жо гьечӀищ дур. Жо как ахӀизе ве кватӀулевги мажгиталъе будун вугин жо, гьедин жо лъалев чи гъва росдала хадугин аммо. Гъо имам ШафигӀасухъе витӀун вуго. Щун вуго имам ШафигӀасухъе. Гъое щвараб махалдалъ бохун муха рекӀун щун вуго. Гьаб ккараб жо бицун буго гьадин кканин абу. Эре, дир вас, дихъ кье гьеб чодул чӀолохъ щвинаб бачун гъоб жиндирго бакӀ азбаралда букӀараб караватӀа гӀасу щун вуго. Ва гьадир вас, гьенив гъотӀода тӀадин абун вахун вуго. Гьев гъотӀодаса гъоркье вахъанани, тӀамун вукӀанищ дуца дой чӀужуялъул цӀарин абун, валлагь, букӀинчӀин абун. Гьанже гьагъалаха гъоб гӀелму. Валлагь, гьенир ракӀалда кканиласда жо чан гъотӀода гӀасусанги, чан бакӀалдаса гӀодовгин гьанже бакӀалда щвараб. Я как гурого, я кӀал гурого, жо гьав чотӀа тӀасор доро гьанже жиндица гӀелму гьечӀолъиялъ. Гьаб жакъа къоялдаса нахъе жинца гьеб гӀелму тӀалаб гьабилин, гӀелмуялда хадурлъу гьанила гъовин абулеб буго. Гьединаб жо букӀун буго нилъер жагьилзабазул, гӀалимзабазулги, жагьилзабазулги гьагъадинаб жо букӀун буха. Гьанже бищунго тагалда нахъ заманалда нилъее, гьал нилъерал чӀахӀиял чи иши, гьал чияте бищун хӀал щвараб жого букӀун буго, вас, нилъ цоцазда гьоркьор рекъон гьечӀеб заман. Нилъ цоцалъе къаркьелел ругеб заман, къацандел ругеб заман. Гьеле гьеб жоялъ хӀал щвезабулеб буго нилъер чӀахӀиял чияте, устарзабатӀиги, чӀахӀиял гӀалимзабатӀиги, цогиятӀигиха. Гьанже бокьичӀого гьанив росулъ цеве тарав дибирги хӀачӀунани, гьанже вавги кӀудияв чи гъолги хӀачӀунани, цере ругел гӀалимзабиги хӀачӀунани, гьанже нилъер щиб кколеб? Гьеб мехалъ нилъ совсем хӀайванатасаги вахӀшиял чи ккеларищ? Аллагьас тавфикъ гьабеги тӀоцебе диги, хадуб нужееги гьал гӀалимзабазул ракьан чӀвазе. Гьав Ирбахъалил ХӀамзат-апандиясулги, гьединго гьав ХӀамзат-апандиясулги, месела Сурамдапандиясулгиги, гьанир гьел чи руго нилъеда лъалеб заманалда рукӀарал чи. Гьел гурелги, Ирбан-хӀажиявги, жеги чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабиги махӀичӀого дуниялго мукӀурлъараб бакӀ букӀараб бакӀ бугелъул, гьанже нилъер кинабниги къуватги, нилъер ишги цохӀо цолъиялъулъ бугеб жо бугелъул, нилъ киналниги бусурбаби цолъун гьаб бакӀалда ругел районалъул гӀадамал гӀаги цолъун рукӀин Аллагьас тавфикъ гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. ТӀаса лъугьа, гьал чӀахӀиял гӀалимзабаз цеве кӀалъанна. АлхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь. فاتحة. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.